ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze alikholana buso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami alikholana buso wami awukholana ilondoloze
C'est provable. Leo tulai mai le tātou temi le wati le nei whawanga la fiafi lua sifuruma le lua minute ua te aile tulai ono. Ia o whalofa ma whaatalofa le tātou porklame le ngata fo leo le tautua. Le Radio Samoa sifurima i vitolu a molo mo tamalo lawa tono lau ta'avale na ua toe o latu le tātou tasilima i vitolu a moope o na iei ngaruenga whaale leie. Ia inai vai aso na se itua na ia tunei ia le nala ua toe back to normal tātou pe o na masani ai. Mai se lava fo ina to ina na tamama na tina matua ia e fa ale longa e la to le melo sa ve upi ona masani e o to le tupulang ia onala o to okay ta to no la ta vale ia po la li tio fa longo to no lo mot mo lo lawa a fai fo ngai ki rungo la TV ma la telefoni a wala umana ma fai e ona e fa fonga ma fa longo i lunga le tautua le Radio Samoa Flima Iva tolu amo Fatasi male tātou tasi o ono whamo tesi male tasi i Samoa. Vangala le nai whapena o na e whafonga i ema e whanongolongo ai i tautua le tātou ala leo nei. Ia mo le longo puia li ino le tātou tenu uso se tawhalawa o le nei lalo langi. Manatu sa manuia o ngā luenga meisio fuafuanga sa e whianga i le nei aso. La taufo i sa ngafa male mo moli ino na i whanau onga. Ya maisi le toi pikinga ya mo la taulo ngafa male tausia o nei tamam nei tina matutua tu asina sino le tatu tino ya ole tatu le nama ta fayoi a o maua le ola male malosi bokako maua le malosi ya tatu fuli tausi la tau ya pe ona tatu awala mai ai ya maua le manui ya pe ona tatu ai ile nei vai temi awala vange ye se komumu awange ye se tulanga foi lele ia ekele fie to ina malelo matua ke milingi e moi o makukua ia ai o lo masau pea le anga vale por ka makau ko inga ia tulanga la na walangi e fapia o matua le stoe ia onga le solo mbudi ile o ka o isinga kasi masau ko inga ele nei vai temi ai o le temi ta o le nei mota tu le temi manaya wa maua ile avano e tātou te tausia ina i o tātou matua ina ua whaamanuia i eile atua i le nei tausanga ma le la tausanga na sei mawai atu nei i nai whaamanuianga ia na ngai mai ai i to tono New Zealand nei. Ia whaatalo whatuai mo o tau leava ma le whaanoalo ma lolo soi fuamanuia ma le langi matafi. Whanga solo la tautua le nei whaivanga na fiafi ma le tātou porklame whanga solo ia pe ona i le aso lulu o ngā tono le nei vai aso wakako i ei fo i ile si uyo le nei vai aso i whea mga luenga mālo le ngā lue ia mālo wha mālo si mālo le usu fia moi li tai au ia mālo fo ilo walu le isa ula ngisi ia mālo fo ile kami o le ngā luenga ia whanga solo la tātou musika pe ona i le nei vai ngala fia finala wa e tau nu ilo mauta mlo lo uanga i mene saule tatu ngaluenga nei faisi poloko la wala faisi poloko la wala nei fuwanga na fiafi ai mai ane tatu faalinga le nei ona use atulea tatu bo siaki lunga la wala. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Use your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tāmaki Turiki, altogether Auckland. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e tālaf. E
mawhai ona mātou fisosoani. O le whainante mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawave. A Chic Homes Limited. Whafsotai mai loa shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. Amata ile aso mo se tae au manuia. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Tātou wanga I lunga la wala wa fo I se reporti mo oele na te whaafonga mai le neiva ngā la fiafi no mai au whi au mau ngā luenga e api ona iai ia a fiafi te tasi e api a whapea o lea e te ngalue se ia pa ia le tulai ono pole a fole ono pole tālu fitu reporti mo tātou whailo mai whai lava si poloka le tito lungo tātou moto wei so se vaenga o la whapenao na e anga iai e a whailo I mulo sa anga I mai a tātou si sifo nei whapena fo I le whaitu le lao le west ia oni ngale e te oe ia o teimi masani lava ni o le poloka le wala ina ua taula I le telo fe am ngaruenga le tātou tinu o nei lava ia mātou manu kau whasi poloka telo ilo ia le temi na o wanga I me le tātou ngaruenga whasi poloka le vanga le na ia ma o mai tauina ai ia I le tulanga fo I le o le poloka whaasolo ato so se vaenga lava e te oso tu iai ia o lo poloka whanga solo atu ai takanini le ngata whoro manreua a ngai atu I Pampakura ma whaituna ia whai le mula usa o poloka masani lampu fo I mole maangava ngaruenga mo tātou lai si vanga le pe a ngai maleva lele off-ram nei o ne hanga a ngai atu ai na le na whaitu le whailo mai whaifosi poloka le titi o vanga le na ia le ngata fo I lea e tele I ulufia ulu atu tutono le tātou tano o Mayoro le vanga le na whanga solo atu nai poloka fe foi ploka spei le ngata foi lea ia o te rangi whanga solo atu ni ulin vaenga masani lava leo te tala noa tuai o vaenga le na lo whailo mai o le mumu wha solo atu mai lono winga whailo mai e tia ulo pisi whai le mula lo sape whapeine na te wha afonga mai le neia fiafi ile tātou reporti le na ele ai se vaenga o whapenao na ta ua mai e se wha lave ia pi o na iele ne vanga la fiafi ma na va i o ngā ruenga ia ai so se vaenga lava foi pe o nei au frame le email Wellington poloka fo vaenga le na Silver Park poloka fanga solo twinga lunga GI le ngata fo le open rose mal fai tu le na pe afa pe o le na te wia vaenga le nei fo vanga la fiafi lunga lava yo le tato wala lau papa ia fai lo mai o lo solonga le lei tato fe inga lunga le tato wala lau papa ia ai o lo ye lava fo ile alu mare tu ia oso I malo fia moe au e lunga la wala ma e anga e tuai ile tu ainga ina o mai afa am ngrunga fai le mulo sa mai le sa wa fa tapula ainga mai tatu moli ia ma vaenga umale na molo sa ngale bu au fa ngaina la telefoni pe fa pe nate a vina le tavale malau V8 fa mon mole fa ma maula mo au tafa ia ma ta lia lunga la wala molo sa ngale bu o le tulanga na le tanto report ile awala o le nei fu vanga la fiafi afa le tulaiano Mama le alo, mawai ale olai wow. Ole taliton, mawai ale olai wow. Ole taliton leta mama le alo, mawai ale olai wow. Lea o nu ile langi, ole a o savali ai, ile olai wow. Maten no famalo faula, famale akule pale ole ola. Pale ole ola, ile ola e fa ba. So ya feel my hallelujah. So ya feel my yes, so ya feel my hallelujah. Oh, so ya feel my yes, so ya feel my hallelujah. So ya feel my yes, oh ma,
watu malefa maoni Tola fio ma Yesu oh imauta watu ile langi Tola fio ma Yesu oh yole atua Faiva vega oh yole atua Faiva vega matago fie Faiva vega oh yole atua Faiva vega hey he is a miracle Working God he is a miracle Working God he is a wonder He is a miracle hey He is a miracle working God hey anganga awina mai Anganga awina mai talia ete ola ai le anganga awina mai le anganga pai hey le anganga hey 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 afio Yesu le langi Awina mai bailana polo ai Awale tua Jerusalema Seia e maua na tolo faila nangaluenga Oria olea tua faiva vega Oria olea tua faiva vega e matago fie e faiva vega Oria olea tua faiva vega he's a miracle Working God he's a miracle Working God he's a wonder he's a miracle he's a miracle Working God Yanganga wa awina mai Yanganga wa awina mai Talia ete olai Yanganga wa awina mai Leanganga paya, leanganga wawina mai. Uafio Yesu lelangi, awina mai lana polo ai. Awale tua Yerusalema seya, ema wale anganga paya. Na tolo, faila nangaluenga. Lewanga watonu mai Famanuyaga ua sasa amai wawitia ile fana wale atua oena lulue ile fatwa tua taliane seia emoie Ole talitonu Mawe ia lola e baba vau Ole talitonu leta mama lealo Mawe ia lola e baba vau when the saints So marching in oh when the saints So marching in oh I want to be In that number oh when the saints So marching in pe anga solo Le au paia pe anga solo Le au paia utefi ai Ilena solo pe anga solo Le au paia utefi ai Ilena solo pe anga solo Le au paia utefi ai ilena solo pe anga solo Le au paia E ale na o nai whaafia mo tātou le nei whai wangala fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima i watolu amo. Ia, male tātou porokalame o musika wala mawhoi le mana wa ngā ruenga. Ia, pei ona ye le tātou atinu i le nei whai a fiafi o lo naso lulu malo le ngā lulue. Ia, malo whoi le wha malo lo si wha ngā ruenga. Ia, pei ona masani ye tātou. Leo wa o tilo atu wa luas fulima minute o na tā leo le tū lai fitu. Whaatalo whatu nei a tātou woma nei a tātou paanga le mafuta mai le tātou porokalame le nei a fiafi. Le ulua ia li Luisa fui mono ayu se fu manuia le ulua ia li la ngata fo le Amelia Mikaele pa anga masandi o le tātou porokalame whaatalo whatu. Ia, le ngata fo le whaatalo whatu le tātou tautua ma le tātou porokalame se uso ia le vao polo Pauli yo elu unga poso e fu manuia brana alo whatu mo oe whaatele whata si mai. Rimora au kuso lima fali malua mafuta mai sini au se talia ma lolo se fu manuia fa mo na manuia o tau le lofa maranga le leile tua mafuta mai sini au se talia le nevanga le fiafi sina leo ma lolo se fu manuia fa talo fatu le ngata fo ile se uso ya Sam
Fele mafuta mai Sam Yohane Samoa le mafuka mai Sam ia ai sa ua fulen balanga Samoa fa mai Sam le mola ko ka vali rent so ka ila ka mo Sam pe manga Samoa le MS tira sa ene se fo manuia tira sa lunga le tanto YouTube channel lo fatmo o luma mama fa tel fatasi mai ile nei fo vanga la fiafi Tato atuia satani fa umaita mea totino Leola vivi i male tapua iloa iga uata unisi Amalo si mai mafia fia mai tato si le papetai Yesu le matai Tato atuia satani fa umaita mea totino Leola vivi i male tapua iloa iga uata unisi Amalo si mai mafia fia mai tato si le papetai Yesu le matai Perse fia fia si va ma vivi Perse fia fia si va ma vivi Alleluia Mafia fia Perse fia fia si va ma vivi Perse fia fia si va ma vivi Alleluia Mafia fia Fia vivi ia o oe fia moe ini Uma o lelo tu ai nati mai le tu ana i ua tuai ona fai Fia vivi O toa tina whamalo si mai tato sa uniga o fai O au le tamai fia vivi ia o oe fia moe ini Uma o lelo tu ai nati mai le tu ana i ua tuai ona fai Fia vivi Perse fia fia si va ma vivi Perse fia fia si va ma vivi Alleluia Mafia fia Perse fia fia si va ma vivi Perse fia fia si va ma vivi Alleluia Mafia fia Nai whaafifianga mō tātou le nei foi a fiafi male tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ia male tātou tautua pei ona masani e tātou. O leo sole ngō vai a kuai ua foi lea awi fole waa le mātou pito nu ua sāne lolonga. Ia le tolo tā mauli whata hundi ma whata pena. Ia ua foi le tātou tu unga mo le tātou fua. O le vaale lo wawa ai e le lato fo le koringinga sole. Ia whawhea li o le sūpalu ale me. Mukwa i sawa ar waakama. Tao filoa o le pisa Sua whaalongo mai o talina Tu mai o lo wanganga Mai moa ua awatanai au whainga Show.
Tau le matea le whaingatao le tuunga waa mo le tātou tuto tasi le whata pena ma whaasauni atu iai i le telo whautasi. Ia anai nuumana i tātou awhio anga i le tātou atinu o Samoa. Leo teilo ai leo tele ni tātou waa pei ona whaasauni atu mo le tāpenanga o le sisinga fua. Malona whaamana tuina i le aso mua yuni po le masina fau. Ai lau tilo ma lau mata i tāpenanga fio anga ma nuu a meisho au waa i ole a sauni e whaapena o na tauwa. Ele ise waa e tamala mai lau tilo i ai. Le mai tau atu a makua i lava ka penga i a nuu ma fio anga. A meise i ole au waa. I lātou tāpenanga e wha sauni e tue mo le tuunga. O le mānaia la o le toe au mai o tātou tuunga ia mo le nei fwoi tausanga le tātou sisi ngā fua. Se i toe whafangu mai ai ia lea fwoi taalonga sa a mata mai i tātou yaso ia le sisi ngā fua. Tasi lea taalonga sa tele na tuli mata ia tātou i vaiteimi ia. O le tuunga vaa wai kele ia kako vaa ngai e ilaso. Kele i o vaa tātou ngai e ilaso. A lewa a mata o na tau lea i atu se tātou fautasi, a whawhetaila. O lewa a mata o na toe whawhangu mai ia tātou tuunga ia. Masalo ai ona o le manai o le toe la langa ina mai o Amerika Samoa o fautasi. E moni lava la sa a nginga fo ilungu upenga te whailangi le au mai o le tamp whaifa Amerika Samoa i tātou tuunga mo le fu o le netu sang pita iane ia wa leo ngatasi le futia ma le umele pe o le na upo le tātou tunu ono nisi fo i o fufuanga ma nisi o tā penanga ia wa iei fo i Amerika Samoa ai ku mai lola ia tātou Carlos ia ho aku le kausanga fo mo koe wha popo nisi fautasi se ono ia ina ia tele ia tātou fautasi e toe la langa ma ia le tātou taalonga o ku unga faukasi pe o ngai ai al mele wa iei kako wanga loma ku unga focus anga ku unga ai sar mele wa wanga loma ku unga focus ya kako anga ku unga ai samar ku unga ai maru anga la wa kele kako samo ai manaya le o atu le tausanga fo fa popo ni se tato va asiono pe fitu ile tato wono pe ono fotasi de wa tato timile nei la fa hasauni atu mo tu unga fotasi mole fa no ngaina o le sisinga fu o le tato atuno
ilo uneo laga wata ai le tupulaga se awe he na ole mata nana alu atule fa atosina le maluana male pia o teiloa ele fetawi malu alagona o teiloa lo unei le agatele o teiloa le lua lo fatele o itanei le lua tama pele ta uma fai etsuya nei ta uma fai lava iselele matua wow fano ia sonei oh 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 ua o le usitai wasasau mai le afi wa misia holu asatai tai oh teiloa lo unei le agatele oh teiloa le lua lo fatele o itanei le lua tama pele le atua lo fa mai no vai vai gawa fai alofa se alofa mai ua salamo ile ta solo ile po wa uma le fia fai wa oh teiloa lo unei le agatele oh teiloa le lua lo fatele o itanei le lua tama pele let's go get with it totuli atunei ia magalo itanei le tua tai tai itanei sausa silo uleaga fa ausu o se tagata lenei wa o ilo eleaga oh teiloa lo unei le agatele oh teiloa le lua lo fatele o itanei le lua tama pele let's go fai mai lo utina yaita sole fa alo kotalia teilo waitala utoina olana pupula wapeo seafi wakuso ai lo alo itagi o teilo wa ole usitai oh teilo lo unei le agatele oh teilo le lua lo fatele oh itanei le lua tama pele let's go let's go let's go let's go Pula malea che vitita le mani
Tala voia le hao kaka Osaka wai e bakala salasa Nei pula ni pula ke le sala Tanu mi fiti panua lai lai Navasa sanga me tolo pake mai Tumuko hiti te roho e tai Pula pula malea mikilai Ena samaile kure kae Menona pula la ilangi Ena vivi sakayani Ena ibitiwa naranani Ena samaile kurekae Menora pula la ilangi Ena vivi ibitakayani Ena ibitiwa naranani Drums of the island are beating in my heart You're with me no matter where I roam If ever I should wonder if ever we will part I know that you lead me home If ever I should journey across the deep blue sea I'll never forget those lovely shores Drums of the island, I hear them calling me So I'll return to you forevermore Ela samaire kurekae Enora pula la ilangi Ena vivi vitakayani Ena ibitiwa naranani Ena samaile kurekae Menona pula la ilangi Ena vivi vitakayani Ena ibitiwa naranani Ula talofa tamale rosa Tahiti maori maira Ula aloha ki ora talofa Ki ora na malolele o tonga Ula talofa tamale rosa Tahiti maori maira Ula aloha ki ora talofa Yorana malolele o tonga Tonga e o ukeneive Maulu ape e kolope Awai holi te akele Taui alo tu kola yane Laura say manisi no fa fianga mo tanto le ne fu vanga le fiafi ya me se fu le tautua le radio Samoa se fu lima iva tolu a mo ya ma le tanto por kalambe pe ona yai le ne fu ya fiafi lona a solulu fa talo fa tu se uso ya fa fowina Tanielu le mafuta mo le tanto por kalambe malole se fu mo ia fa tele fa tasimai ile tautua le radio Samoa se fu lima iva tolu a mo watal fitu usimai fa fonga le te fa salawina tatu tala mai Samoa usimai ala fa fofonga o le fa poponga fo ele nei o tala fo mai Samoa awina sa mai mo oe e lauleti o falongo le radio Samoa tasilima iwa tolu amo
Fifia foi whatalo foi lo tātou wasinu o nei foi ia sa fou, o tātou whelo inga masani e wale whaapoponga o le tautua mai lo tātou wasinu. O le lapata ia ai o le tunu o le whale tupe tūtu tonu o Samoa, e whaatatau lea i ngā io inga whaapisi nisi, e whaafai ngā rue ngai tupe le au nanga le BG Wealth. Wa whaelo ai le fionga le sui pā le mia o le ministafo i leo tupe, le fionga ia muri pola ana rosa ale mori o oni lapata inga e langolongo ina e le malo. Wa whaelo ai le ministai se pepo whaamtalanga whalawa i tele, e ala mai lea le ofisa so upo le malo, e le langolongo ina le malo, lea au nanga taupi sinisi. O lea pepo whaamtalanga whalawa i tele, wa tali atu ai le minsta ma le malo, ini li poti na whaasara la wai ata o ni minsta o le kāpeneta, masui o le BG Wealth. Ma ua whaalia le sui pā le mia ma le minsta o tupe i le alawa pepo whaamtalanga. O le whale tupe tūtu tonu o Samoa, o le ofisa tūto tasi la tau te matai tuina ma whaatonu tonuina, taunu unga o soo se mata upu, e a fiai tu langa tau tupe. Ma pui puia lea tunu umai lama tianga i soo se whainga tau wha se, po le tau wha valea e wha o ngā ai se leni. Wa wha manino mai fo i le finangalo le fionga i amuri pola ana rosa ale mori o, e le langolongoina le malo le PG Wealth i soo se tu. E le tu ina atu ni pe mita, le sitala, po se wha atangana, mo lea company e wha tino ai se au nanga tau tupe lo tātu, tano. E le ngata i lea, o le iai o sui o le malo i ata na pu e whaatasi manisi, o le mamalu o le atunu upo o tangata lau tele, e le o se whaavae lea ua langolongoina pētali ai e le malo, se pi sinisi po o se porkala me tau tupe, ma ua toi whaamau ni ai foi, e le aini tala noa ngā loa ia le malo, e winga i le lesi talaina o le BG Wealth. Mo le si le fia e peo na whaaidoa i le minsta, o so se company e fia whaatino i to tonu o Samoa, e te tau no usi ta ia tu la fono, ma le wha ngā solonga tā le whea ngai, e ala i ofisa wha atonu o le malo. O le whautuanga ma le lapta inga le sui pā le mia ma le minsta o tupe, wha e tete i le whaia leo wha i unga tau tupe, ia tau si sia whautuanga watu ina atu le whale tupe tu tonu o Samoa, ma aua le awa i porkalame, e le i wha atangaina mai le i le sitalaina i to tonu o le tenu. Ia li potia le whale tupe tu tonu o Samoa, po se ofisa o mtanga ruenga leo o lata latane, ni se o lātou o whaia ni ngā o inga wha soli tū la fono, o lo o a fiai ni whainga tau wha se i tūlanga tau tupe. O le tangi tau pālota u wha ulu atu nei le tua na iai o le pālota la ititia vai maunga tolu, e se furu whale au whainga atoa o ia mōnianga. O le se furu tolu o tua inga o whainga wha ala tua na ave ai tupe i tangata pālota ma le wha moe moe, e wha ato sina ai le lātou whiriwhiringa. E tolu se lau tāla ale māua lunga o le se leni na wha o ngai se tasi o ngai o inga wha ala tua. O le isi mōnianga e tasi, o tua inga ia o le ave o tāu mafa, e a fiai apa e leni ma pisupo, ia ma o ia mōnianga umalo tua i aile fionga lau timu ia wele se va ai, i lona tu ina atu i tangata pālota e se furu ma le tolu, o tangata pālota fo ia o le a mōni mau, e lango ia mōnianga. O le asonga fuan wha uru atu aile tangi tau pālota le fionga tai o li seu fiti ai masu, na tau aveina le tofi whaipula li tu malo, ina o manu malo i le pālota tele ia au kuso le tau sanga umavae, lea na whiriwhiri ai sui usu fono, mo le paia inga se furu valua le pāle mene. Peita ina wha mawai o ia ma le pāti wha upufai e pui ai a te tau o tangata, o na ua suia lana lango i le vaenga wha upufai o le wha atua i le atua Samoa o tasi, le ana mafu ai, o na whaia le pālota la ititi, na toe manu malo ai le whai pule whiriwhiria, ua mōria i le tangi tau pālota. O le fionga le sui o le fono o sui tofia, le sunga mali atoa mōli le lua mali atoa, na whai masui o le fionga i le ao le malo, e talia ina tusi tofinga o le ampasa po o le sui o le malo se pānia mo Samoa, i se sauninga i le asolua i le whangafa le tolu o le malo, le maota leo fia me mata afa, whaumuina murinu u le lua. O se tasi leo sauninga wha le malo,
E tau au ai tusi tō whinga o sui o malo I whafo o lo I aiso tanga whaavao malo ma Samoa. O le malo se pānia na a mata o na whaipa anga ma Samoa I so tanga whaavao malo I le tausanga ea whiu se lau walu se fulu. Ma o siri ai nei le whaas fulu lima tausanga o whaau au pēa ia so tanga vāvala lata. Sa malele le sunga I le malia toa I lo na tūlanga o le sui o le fono o sui tōwhia. Ma whaafitaia lea malo e alatu I le li ampasa I a Luis Alfonso Sanchez Velisco Sanchez ona o le langolango I a Samoa. E ala le sainia o le marienga ua whaingoina o le Samoa Agreement le ana sainia I a pia le tūsanga I lua whenua tolu. Na whaafitaia I fo I lea malo I lona sauta ua I ngā ruenga o le atina e o tunu o le Pasifika e au fia I ma Samoa e ala I le talia ina lea le malo se pani o le te iala o fua ngā ruaru mamao mo le lumana I manuia o tunu o le nei wha I tulangi mo le tūsanga lua wheni masfuru po le 2050 Strategy for the Blue Pacific Continent. O le mai ona tau au tusi tō whinga o le sui o le malo na wheiloa I atua I tai o le malo e au fiai le fionga I le pāle mia. O la ngona whaali o whana ua onga ia onga tūlanga lua, ma kolisi māua le lunga na wāla au lia e āwai. I le tau vanga o solo, tala malaunga e vea o se tasi o polo kalame le nei vāiaso. O loo whaataua I Samoa le sa o lo tonga le au ngālu lue whaatusi tala ma le au whaasara lau. Na mōri mawina I le māua lunga o tāpena ngā onga te tasi, sa mawhai o na āwai. O se awanoa lea na whaero ai e whanau. O lātou si le fia le tāua o lea ngā luenga, I le taulongolongo ina o tangata I ngā yo inga, ma whaati no ngā pūlenga malo, whapea pūlenga I totonu e kāle sia, ma au nanga ese, ma tausi sia I pūlenga le lei. Na au tū tāpenanga o lea tauvanga, I le matawha ioio lo o whaatino I lātou o ngā lulua I lea tomai, whapea lu I tau o whea ngai mai lātou. Ai mai se o whautuanga matu o lalo e whaale lei ai. O le kolisi maulunga o sangata Maria I vai moso, na sola male manu malo I le vaenga o launga. Tūlanga lua le kolisi o Avele, tūlanga tolu le kolisi o Robert Louis Stevenson, ma le tūlanga whāna sola ma le kolisi o Samoa. I le vaenga o tusi ngā tala, o le kolisi o sangato Iosefo, na maua le tūlanga mua ma le tūlanga lua, ma le tauvanga o solo, na manu malo ai le aonga tūlanga lua o le Pia Primary, tūlanga lua na maua le Samoa Primary, ai toe maua le Pia Primary le tūlanga tolu. O whailonga tupe maipu whapea whailonga whaapitoa, ma whailonga whaopopo, na maua e aonga na mautūlanga, whapea isi aonga na awai le tauvanga. O iai le fuafuanga al whaalaptonga o tūsitala ma le au whaasana lau o Samoa, o le tausanga faupe aulia, o le atapena se tauvanga moa aonga I upolu, whapea aonga I savai, I le whaamoe I a whaatupuina le langona o whanau, e awai a wā o le lumana I leo lea tunuu, ai maise oni whanau, o le anga lulue I lea tautua I le lumanai. Manuia nene yaso I fuafuanga mga luenga, soifu. Pui pui lau ainga I le tau malulu, au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu, a whai wono lima o tau sanga pe o vatu, pe maua o e singa se tū mau, mai tanga, po maua foiso o alo I singa se tau manawa, e ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whailangi, bookmyvaccine.health.nz, e vave to e whaingo fie, mo whapesili manisi whamtalanga, really mai le vaccination helpline, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, o valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu, e siri le puipuia na I lola tonga fitia, whai nei lola utui ar fulu. O le nau o whaina whawhanga le tātou te nuu le tue whaasalawino o tātou tala mai Samoa, ia mai le tau le valu le tau na leila, ia a tue whamara sifuru ma le lua I le wuli na leila, o le teimi muli peo nei whawhanga mai ai I le nei whiwanga o le fiafi. Sei siona whapoponga pe a tātou au li atu siola ma se malo si mai le tua le tau le valu o le aso atai.
Se man tata proklame se venga le tanto talo le town report mai fo ofisa mai tayo glani fanga solo ia fufaga mission proklame fanga solo ola ngata tono leva yaso yamba fa se eto le fa ungol leva yaso au tanto yai ile temi manu lupe on ile fo ile ne tusanga Malulu fa tulanga ida mo tatou le so fumal fanti kiri langi leile tulanga le tau mo tatou le so mai le valita fa nga solo me le boli ya ma tulanga le fiafi o le vainga fo le nao le tulanga le talo le tau mo tatou le so tau langi leile tau nai po la iti la fa pena ona afie le talo le tau mo tatou le so tau plasilo no Malulu ile fulu mal fa fo ti kiri pe ona yai ile so tau fa nga solo tu ile so freely ya be se fo fa unga ole ne va yaso Sauni sa fenga blanga bolo tatu tunu o Samoa to ulu vavasto le timunga nisio vaenga matele to ulu timunga le tatu tunu o Samoa ile nefu vayaso ya le ngata fo leo le rona vevela fa tu ngaina pe fa pele sauni Samoa luas furmariva tikiri lona vevela fa tu ngaina ile luas furmarima lona ma walalo lona winga tu langa na le tano tamo tatu Samoa to ulu ne timunga le telo vanga le tatu tunu ya mau fo isina temi yesi le masele ya ai ia ila befo ile telo temi fa pena ona te ulu iti munga mole tatu tinu o Samoa. Se mai se vai ngata fale le ngata fo ile le tulango le kalenda le fainga faiva am fatonu le ono le tauna le la na suo mai ngata fale mo au kilani mo mali atu 5 minuti tale fitu o le fiafio le so le ngata fale one hunga fa mawina ile se fuluiva minute te ali tu la vadu di tayao suo le ngata fale lus fulu minute ele tu la iva po na ni la tu mo mali tu ngata fale mo one hanga o ngata fale mato nei manu kau het fai loina ele vadu minute te as fulu mali lua suo ngata fale lus fulu 5 minute tale tasil va na ni la tu mo mali tu ngata fale mo mato nei manu kau fanga solo tu le ngata fale o muri wai pinchi le famawina se fulu fa minute te as fulu mali lua suo ngata fale ile a woli mo mali atu lus fulu minute tale tasi ile vavea nanei. Ya male kalena no fainga faiva le failo mai le so tayao aso freile se pa ira so luar vai so fou langi le leile tulanga fainga faiva mo tatou pe ona report man ofisa va ai tau yokilani. Tala na le tau malagata falo le tatou tinu kalena no fainga faiva report man ofisa va ai tau yokilani. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata, e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona le asau i le whaatufunganga o le iloa wha le aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. O ni pa ia mamamalu o ia i tā ua, o le a tāo ama uma. Ai mata le whato whala inga i le fina ngalo pa ia o le atua. E whapele tala o upu ia o le tau mawaenga a tui manua mamana. Ina ua uma ona ia talia le lotu na luatu mamali e toa vainu poi manua. O le mawaenga le nei ua ta ua, o le mawaenga nai le alofitai. E lua vaenga ua o manatu e momoli e tuai le nei foi mau o le nei aso mo lau whaafonga anga Samoa. Mua. E iai le mau e whaapea o le mawaenga le nei na mawai le whaalanginga o whaife au o le ekalesia whaapotopitonga Kerisiano Samoa o le whaafengainga. Ma e na o ilantou lava o whaife au o le ekalesia lea e whaalangi ai. Lona lua o upu a le mawaenga le nei e mana tuai le tupu tautau o le malo Roma ingo ia Constantino. Ua li liu mai le whaapaupau i le kalesia Kerisiano. Whapele tala, a o tau le taua na taua i Constantino na teia o na mata i aveo le la, mana ia va ai le ata o le koluse i le vani monimo. O lona manu malo i le nantaua na tali tonu lava Constantino na awai keriso i lana i tu taua. O na so sofa i lea le tupu le nei o Roma.
Le tu e masani ai Roma a savali le tupu I te tonu o le kolesiuma. Ia poso se no fuanga. E ili pu matutu la I tangata uma. O le ason sauno ai le tupu o Constantino e a matanei o na ve Roma mamalo kerusiano. O le tutu la I faaloalo e masani o na ave I le tupu. O le a ave I le o staulanga pe a polo se sio mo le o singa o le taulanga pa ia. Ia tutu la I uma tangata o le malo. O le alalea o le iai o le tu I le amatanga o le taulanga pa ia o le misisa. Fai mai tupu o tui manua mamali e toa. Tao ama o ta ua pa ia mamamalu. Ai faea faafengainga o le fina ngalo pa ia o le tua. Fai mai le tupu o Constantino I tangata Roma. Tao ama au. Ai tula I faaloalo pe a fio atu leo si taulanga le ali. Ia manuia lau fasonga le ne yaso Samoa. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Ole poto e taua Ile olangna Ole tangata Leise mea ioia ilo loto Pea e mawaina ole poto Ole mamalu Faa e aina Ole ora Le tama o aina Tupulangna saili ale poto Mai te o mauilo lata Le pale ali O le tangata O le poto Moaso umalava Pe o le sulu Malama lama Ile o langna o le tangata E sue gata E taunata E anangnata O le poto Ia mana tua I lo loto E fa a fea o e le poto Ia mana tua I lo loto E fa a fea o e le poto O le poto fale atunu O anatu malana anganu O le to falo loto Fa apele utama poto O le fa alo alo itanata E iloa o ilaunangana Loa nganu umonilena Ta uta uai Samoa Emita mita Ise teine masetama Pea poto Ile palunga ole ava Male tautu Ina ole ipu Lufi lufi pea tau mafa Ia iloa Tu masavali Le tau sala Oceana puletasi Tau lea lea malana tau tua Le poto le na mayana mua Tau lea lea malana tau tua Le poto le na mayana mua Afai e te maua o le poto Awane I malo I lo loto
po Saili malo ile foto Tagai malo ole lalo langi Le foto ua saili lumanai Tagai malo le lalo langi Le foto ua saili lumanai E ala na o nai whaafifianga le nā mō tātou le nei wanga le fiafi tau walunga toi le tautua le tō wha a siava a tōni atu pēa ma le tātou porkalame le nā o le mau wha sa momoni ia pe o nei ei le nei fui vanga o le a fiafi ma le tautua e a whaatase ma le tātou pesele nā whai mai ia o le poto e tāua io o ne ingalo le poto e tāua ia ai ane le lei fui na wha o ngā ina le poto ia woki mea uma pe o nei tātou ai o le poto tu i ma le whau tauta ua makua a la po a kako ai le angala le poto ai le se whau tauta ia umangia ia ua stumpa whaasolo a kore la lolangi whataro whatu le tātou prokalame mo orna tu a mafuta mai ele nei a fiafi whataro whatu malo le sui fumaruia le ngata whanolo te tele o nei tātou woma nei paanga pe o nei le tātou prokalame ina ua lusi mo le sasi minute ua te aleitu la efitu. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile whaa. Sunga, o whenga whakao elo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau kawa. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka ala vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se i tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na o le se fulu ta la pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Le Shine Dental, lau fale wha inifo wha moe moeina. Lato te whaia fōwha tal noa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A fio mai loa i le lima fitu wha Great South Road Manukau, bevili mai le lua fitu o no onu wha lua fitu o no onu wha mo le Shine Dental e ia inga whapito. Samoa, le ai lo fa Samoa o ke le o te kala me malama kasi kameanga o sa kala ke le kama o aulanga hale te au kasi kama fe fanga le ai ko te mai le ai ko ke mai kasi ke le fine o mai kan mai kasi kama le ko fo i mai foi mai so okay.
Pasa olo aina. Fa fa fa. Pasa olo fa mali. Oso oso oso. E pau e nata. Foi manhã, foi manhã, foi manhã. Foi manhã so okay. Foi manhã, foi manhã, foi manhã. Mangu on the lane. Foi manhã, foi manhã, foi manhã. Foi manhã so okay. Foi manhã, foi manhã, foi manhã. Mangu on the lane. Over Samoa, waule ne yo kasputi alu, awal suwi alingila waule kio. Eva mai ina se fudu lima iva kolu, amo, Radio Samoa, bevela Nai whawhiwhianga seu whiwhloi mō tātou le nevanga le whiawhi ia ma le tautua le Radio Samoa sfuli mai watolu a mō. Whantalo whantu Cecilia tuinga mala ma roto i fumanuia ia le ngata fo lea a Georgi Silanta. Alo fantu whaaftaile whaata si mai ma le totele nei e tātou wōma nei paanga. Mauliko yes e tu solo e se te tango moa ma roto i fumanuia. Nikola ulu whaaftaile whaata si mai ile nei fuwanga le whiawhi. Mai ane tātou pese le tala le tātou leina whamurianga la sfanau. Mala soifua. Na ulupe walele Bua malaga atu ilu ese Epe se vai ona Fa atu sa ailo unei ola So utoi pai so toy so gimai
Ela na fiu e tau whano aua e le langona ina mai ia aua sui fo i se ainga ua e ai ai. Ua tala titi la fole fitu ia ma le tanto por kalame o le nei fuwanga la fiafi afa peo i se waso whanau muso waso soifua ia o le teimi le nei mo e whapena o ne evala au mai ai whapmanuia le waso whanau le nei fuwanga la fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa Fulima Iwa Tolu a mo. Sofia Ngeli aso lua se fulu, le wai kako le aso lua se fulu le ngima singo melu o luongo ia ili anga lei ma le lofo le tua te ina mai ilo tu sui fu manuia le ngata fu le mato bola fa awa wai fe amunga ruenga mau mea ngai fai mau le ola mana malosi tolu fitu tansi lima iwa tolu li tanto laina ua tatana tu ia pe fa se mai foi runga le tanto Facebook page ma le tanto YouTube channel ia ma le tanto email yo le on air at radiosamoa.co.nz. Lalai au talia se tato walau ele tato whamorianga o le aso whanau le watanu mai lunga o le tato i meli ile nei fuwanga le fiafi mai se uso ia whaipa ua ia kopo tano fa brada alo whatu mo oe mala ainga o whaisi lewa le tue maua se whilo inga whamu nai manuia oe ia mala ainga le nei fuwanga le fiafi o alo whaanga ma whamorianga o le aso soifu o le fionga i le whaletua anti po le tua whafine a fio a e tuiloma whaafetai lea lofa ma le anga leo le tua i lana tausinga ia te oe, ua mawhai eo nau lia mailo wono sfulu tausanga i le aso le nei. Lua sfulu masine lima lu o luono. Vi i ailo na anga le lei, le mawai lana tausinga le tino, ai maise le anganga. A lofa anga ma wha manianga mai o ainga uma, sili lofa anga mai a revena se vesi ma le faletua, tamali i ma le whanau i teata to self. Manuia tele lo waso whanau ma lo waso soifua i le nei fuwanga le fiafio whamarianga le nā ia na momoli mai se uso ia whaipa ua ia kopo pe o na iai le tātou whamarianga o le aso whanau le nei fo ia fiafi. Se o tosa i le tupe e se isia tātou whamarianga o le aso whanau le nei ia fiafi ia ma le tātou por kalame pe o na masani i tātou i le afo fitu le taiao na leila ia ma le afo le fitu ile a fiafio le so. Ea lelei paulana ne tatu whamrianga lu taru me tau le nevanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa Fulima Iwa Tolu amo ai se yo koe siaki le kikia kua ili kule pe isi tatu whamrianga o le aso whana umale aso soifua ia pe ona awina mai e tau le nia fiafi ale ai alo nuinga paulana ne tatu whamrianga ia pe ona taunu mai e tau ia awala fo le tautua ale Radio Samoa Fulima Iwa Tolu amo ile nei fuwanga ole a fiafi fele si whamrianga le familianga la le utelu mai iwa mai a tatu familianga na le sona na fia se o ko kilkilo ku ile siva nga le kalo fai ia le leipo indi si tatu familianga ia pe ona masani le tatu por klame ile nei fuwanga le fiafi male tautua ale Radio Samoa se furulima Iwa Tolu amo le lei paula na le tatu familianga le wa tolu mai e tau ia mai le tautua ale Radio Samoa Fulima Iwa Tolu amo family tele le tua ile atuanga o le ono sfulu tausanga o tina pe ona awina mai ia le faa morianga ile nei fuwanga le fiafi ma le tato por klame ma le uso ia whaipa ua ia kopo ia pe ona i le tato por klame ma le tautua ale Radio Samoa se Fulima Iwa Tolu amo
Lela wau tau nu mai le tatou whamlianga le neia fia fu mai atu le tatou whamlianga le neia fia ia ma ole a pese lo masio uso ia whaipaua ia e momoli atu ai whamlianga ma so whanau mo sitina pe o nau lia mai le so a mesio tau umal na wau lia mai tonga so whanau lia so ia ai wa le mo usia vano te vala au mai ai anga leile tu mo tau umala val nei vanga le fiafi mai le pulenga mara whangaluenga radio Samoa Free me tolu amo manuia telo tonga so whanau ma so soifua eli tu iala whatano whatu maro soifua manuia Telefa avai
Ole si whanga mātango whiana se use a whaipaua ia kopo manisi na whātunga mō tātou. Le nei vanga le fiafi wa tala whaunga fo ia ale tātou pesele ma le aso soifur tina pe o naulia maino na ono sifulu tausanga. I le so pe o na whaamna tuina nei ainga o nei whanau bo ma e pele ia ma le atuanga lono ono sifulu tausanga pele o nei le tātou whaafifianga le na ia mai le uso ia whaipaua ia kopo. Se fulu valu minute o na leo le itulai valu. Use your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tāmaki Tūriki, altogether Auckland. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le company o le City Car watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa ban e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Sunga o whenga whākau e lo kawa le whau maunga Max Ila. Se nga uka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau ai so skoi ngā meg ma pau kawar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka lalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta wale ma pau tau ngofie ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta wale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Tasi lima iwa tu, amo. Tolo imatau tu Male penisula mai molino Le tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai le sau O ata uma o fetu o le langi Sulungia ia umasia uhani a omasa bali Le masina se Yesu sulu ia Samoa no uatulu Se ifai mafia kinyanga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata gato tulele A omae mane ilano ole niu Na oa umasi a ukele Nofo ifama pei Lesi tau langa o sabonei Ai mana tua pea o upolu Ole ingole a osu o motu Ele mawhai langa o nangalo Le tape mali o vai singano Nofo ai tine matama yung alona awala lau papa Le masina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia
matama Olo sisiva ai mapepese Matata la tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasia ubele Wafa apea ona lawiloa Ine lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se I esusulu Ia Samoa lo uaturu Ibai mafia fianga Ie banga atele matama Olo osisiva hai mapepese Matata la tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasia upele Mane ilano ole niu Na oa umasia ukele Mama se avena beata polo li bafata Io tatina peoni fieta tu a fare ina sia tatu Wale tu ono ina ne ala fole tu I saw you te fai upo I am one si atata wagaru Mana tu a fai le tava e mama e si ona folo Ele so fua ole sami
olo mena Awelo tofi e tua e ama fua matanu Me fua mano sarona Oe le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a oe le nai Noa nau tau tau mai Leo tia whainga pile o si o tau
tala solo puna le mawhai e vai e te lena tini o le alofa. Le wila e ua e motu tasi, mana tua no si au kapani. Manu o le tai ala ua tau sani, o sole na sulungi le lalonani. So we are oela upele tofa, awala vane I whangaloina. I mea umala wasata whaia, talua I la male nei masanina. Tumaulo whamaoni, yawe mau se ia o ile oti. Ola ualofa, ola walofa, jofa. Sia te whatua momomo, pe awa ai atu I le la ua motu. Ai au no whano whai se atu maunga, wa whaasara ai o te mawhawhaunga. Ma tau su e maari e o se ala, e mawhai ai o na mātala tala. Se ta whiua pele I la ua nganga, wa atoa nei ola se pulu tau sana. So ia oela upele tofa, awala vone I whangaloina. I mea umala masata whai, talua I la male nei masanina. Tumaulo whamaoni, yawe mau se ia oile oti. Ola walofa, ola walofa, jofa. Ole ole amalua e penia tuva piti ole apaia. Pe alu e te pape no pohi le pale, tau lava I na whanga lo maloape. Saula I ala upele sini e la ula whala no se ie. Ola upele le kulale, tofa soi fua ole au foie. So we are oela upele tofa, awala vane I whangaloina. I mea umala masata whaia, talua I la male nei masanina. Tumaulo whamaoni, yawe mau se ia oile oti. Ola walofa, ola walofa, jofa. Nai whawhiwhianga le nā mō tātou le nei whawanga le whiawhi ma le tautua le Radio Samoa sifuli mai watolu a mō. Ina ua tolu minute le ua te aile tu le valu ia ma le tātou por kalame pei o na masani ai. Whiawhia whaino antu le whaua tanu mai ia le sao le sunga le li malu le malotu manu wao siki a siu. Ia pei o na masani e foli tātou por kalame o oe ma le tūna whanu. Vaseu ngali tu e mua se whirua inga ma le sunga le li malu le malo. Masalo ai ono le pisio le tātou hotels, ia le ngata whoileo nisi o fufuanga pi o nei ai. Ia whafteile tu o mau mai le avanua mō tātou, wale tātou purkalame o oe, ma le tū la whono. Whatalo whatu tu mon wau, mano le ngā lue, mano fōri wha mano losu, whaisi mano lua le kalor kau, au le ai, mau le avangoe, ka ke whiro a iei le nivanga le a whiawhi, soi fumanuia? Soi fumanuia lau. Suka saule nei tūlao le fiafi. Ia, e langona la vale whatau waa. Nea mo fo ima le whaalo halo I whaafele e toa I le tātou o tunu pele o ma me tātou whaasala launga le ne fiafi malulu. Whai fo isi sa vili ma le pua oa. Ia e whaaftai le tua.
o lo ia le taratanunga o lo mo pere tātou tunu u si afiafi manuia ma le file mu ni alo fole tu. Malo, whaftai Mele atu wei matau. mele peo sa masongi le umi lo lo wao le mele wai ai so. Mele maua langa e siasa mo se ka vangoa ka ke tiro i. Ia o tūlanga fu lele o le whaftai le tua. Ia o le maua a le ola malmalo si whaua ia tā a ngaluenga mafufanga pi o nei. Wa mele nei vanga le fia tu munwa. Faisi piso ne fifi a me mara nei fo yaso. Sa o so mai le tai au fatino nisio fon tanga fo le nei yaso. Ia lo ko le faisinga ko mala kiki le lau fai ku mai lo longa winga. Ko era na ku wai fa fo aku pa. Ai o se o faisi piso le nei yaso. Te le nisio fo fuanga fo ele mato fo pito la au. Lo tau fa tatia ia awale anga ilu morta tunu ui pui ngai vaenga o le tu la fono ma le fa ta waina la vai o le ia tau na tatu tangata o le vai aso fo faisi pisi o le vai aso la ui fo ia tilo le ne vai aso tele la to fo le o ia le vaenga le mau o la to soifua faisi telo sa wanga lolo afiele tunu ia mai ei manisi o vaenga la tala noa fo le nefiafi I vaenga ele o sui arka ko ku inisi vai funinga mai o le o umana vatu fautuanga o ye inisi o moria soli aide o le ma yes tu man va o le sa no le vaenga le o le sa waina pe I to tonu ainga o le ta lasi por kalame lava na ta fe le vaenga le ale mai tau atu lau sanuanga o lea lava e reportia mai le to telo ila to mo li ono sa wanga tu mo va faisi pole mtanga wanga terminai wai funinga mai man tu fe pen tatala no inisia tatu por kalame wutuna iatu ma walunga le vala au mai le tunu ona yaile o le popolenga le mtanga winga o fa tupu la ile ila to lo sa waina ale vala au mai le tunu wo ia fo ile popolenga le mtanga winga wo ia inisi la to le o lo sai tia ma sa waina ai ole ai se avanoa po o fefe fo e vala au mai le mtanga winga o lo na winga o vaenga ia e fa te le tu le la via tilo I nei vai taimo le tau sanga lo tato ia wa ese awala o sa wanga le o sa tonu tato tinu onis ia ele ngata ile vau ngali I vau fanau vau matua ai me se fa fo ila to lo tango fia ia le fa la fa saina o le vaenga fo le u fa te ia a inga yo la to winga o sui va veia nga sui o no o le ni so sawanga o le si vaenga o le polen tanga le ma la veia tilo ye o le sawaina le na yo tatu tamam tina matu ele ngata I to tonu o la to ainga a o no fuanga fo ila ia le lo no foi o le vaenga le o ile tilo sa mo le fa funga le tunu o le ai se popolo le skanga kai fa o le manua le stangata o vaenga na o faisi si o popolo fo le ele taimile nei ona o le to telefo o la to lo afia o tato ai ai o lisi sa wanga fo lea o ye le fo o faisi leva o tupu o matatara tala no ai fo le tu lea o le whaapolonga ina o nai o tātou ainga ma tangata whainga luenga I tutonu o konga lake ma whainga whainga luenga o lo pū lea ma umia le tātou tinu ma lo whaftai atu muna wau tūlanga lana pe ona e saunua e le wanga le fiafi au mai tau atu tu manu wau le tūlanga pe ona tātala noa e fo le fōlinga mai e le o mawhai ona o na maua se le sona tau ma se le songa tau I le tātou atinu o le antatatala noa I tangata le tātou atinu wan me moni lava ia e o lo iai tu la fono o le mtanga luenga mai se tu la fono le nei atinu e ao ona usita ia ume tangata e le ngata lai vaenga le pe ona e a fele sononga le sawaina Famata tu manu vao o ani mafu anga e tutupu mai e whaafitau li o sawaina I tutonu ainga. Ia, o le atatata no mata amata mai tutonu lava I o ainga. Ia, e whaamalulu le aturu a whaia I se vaenga o le tātou porkalamine ne fiafi e a fi ai lo fina ngano ma lo tupu I lo ainga. A whaifuinga e vala au mai tau le tūlanga. O le upu moni sau. E leo whaakau ko kasi a tātou porkalami. O le porkalami lava I e whaalau te leo wā le whaafonga le atunu. O iei winga o le whanau, wā I tū I mātua.
Ia ni mafau reska makiki fu lele o lo i tausanga o la mua o la whainga ruenga. La umia le tupe. O la ua kokongi le por tupe i matua. O na iai le manatu. O le kokongi a kupe ia o le halisi me ki rua maanga o. O ile a mataini si o vaenga o whapoleina i ainga mai wala au mai te leo matua se tumanwa. O le maka masumar fi kausanga le whea kutulau lava le whamitalanga la whao. Ai palparau vale mai a maua. Ma whea kuila o ka maa ai uso mai fo le pe ua ka onga ke fo ua ira ta maa por tina fo lai. Whaingo fie ala o whaukuanga. E aver tatu utinu. Vaenga momua. O oe e ona ina le whale. Vaenga momua na mo sit fia le tinu. O matua. O ila tau nei. E whauru i ainga. O lau tala noanga mala whautuanga i matua ma ila tau lo walau mai. A whai ua iai se vaenga. Ua iai le la matia o le saunga le mua. O ima le lau telo le ainga. Pidi lau leo. Lua. Kuri fafu. Sili lau tango e tuli fafu. E alu. A konge alu ma mafau fau oi. Ai ava no ai fo i taimi ate o e whaini se fufuanga. Mai le eise la matia peita. O iei nisi o la tō le wala mwe whiaku ka meki o i whafu. Ai whaasanga me ka meki ki wha tulole ngana la wha ngaina wha mapungi ngai mako wha meru se la kopuli. Bala au mtanga lue ngā leo leo. E se le whaingo fio le vaenga lea. A whaifo ue i se vaenga ue e popole te leilo saunga le mui ke ue vidia leo leo. Aia a fia i o se sauanga. Tu ualo fale. Po lo lau fe po lo mauta. Wa i se no whanga saunga le mu. E te vilia le mtanga lue ngā leo leo. Vaenga momona. Lua. Fai si wha tupu le ia o le ava malosi. Ma fuala au whasaina le te minne. Wa le ma whaina na toi wha wasenga i alo ma whanau. O le vāfo i ounu ngāri. Le vātapu ia le mara whaalolo le mara whatawhata le tonu ainga. Le wale o na mafua o na tupu nisi o sawanga. O lisi vaenga. O ngase lava i o na mafua whau. Mana tua, e iei nisi o i lātou o lo mau o ngase fo i leo le dementia. E au ngā ese fo i au ngō le whama ila. E ile skai me o lisi ese re sa wāke i alo ma kua marko inga wala vea. Lua, e iei nisi o i lātou e i awhianga o le mafau whau. E i disability fo i e tele le taimi e tau mo whai fo i le kau whakongkongo i mafau whau i lātou pita. Whainkaha o lau whautuanga. Sa ili se wheso soani i le matanga luenga o seifua maloloina. Ma le matanga luenga leo leo pe a whailea. O e si la fia o iwa. Na makia lo seifua. O te tonu lawe o ngari. Tele i o mafuanga. I le vāru ngari i le wha mauni o le tasi vanga mo mona. Fuale si la vanga o whesi morunga. Whesi morunga o le vanga leo le o le vāfu le lewa i le vanga pe ua fua i le tamā le tina po tina po tamā. O na vele ma vanga ua vevesi so o i le ainga. A whaila vevesi le ainga. O na whaonga aina lo la i ele nisi o i lātou me to tia. Ina ia sai tia i lātou lo whai a lātou sawanga. Vanga mua le koe a vei se kupe. O le ka vale vanga whapena. O isi o lo to tele ni isi o halum whanau lo to e whafoi mai ma a inga foi. O le ua koe ia le ufa whaingo fie ki poki mea uskaria. Le ta ua tātou le limo o tas. 501s. Mana tua. O le to tele i lātou ni o lo to e whafoi mai. O i lātou, o nisi o i lātou, ua iai ngase o le mafufau. O no nisi o whala au whasaina. Ia iai lo wha i teitenga o le vaenga lea. E a fia i lai sau wanga nei tonu ainga. Wa a fia man kanga rue ngā leo leo. A wai atun tanga rue ngā leo leo tam whefu i rwha whikauri. Ai sau wainga i manu leo le vāre. Wa iai lea, wa ile le vaenga wa a fia i mai la tolu o whainga rue ngā le ambulance. Po fo mai. O leo aku kam whaiwharinga rue ngā. Ai a fia i. E te le vaenga ma mafua anga. E ala iona afua nisio sa wanga i tonu ainga. O le whanonu anga fo lo iai. O winga ma vaenga i olo va ia le whanau tonu ainga. E wo o iaunga. Le ile vanga whata uwha peretani o le bullinga. Le no ta ua le matanoanga ma le sunga tawaile ni vai aso. Se fulu tolu tau sanga. Na matua stene titi. I nei sa whaukila ngile na pule no na soifua i les free. Ono wole la vata tali sa wanga i tutonu aunga. O le vaenga lea e selfa no ai foi lele. Wale na matutara no mala inga. Ia na tarasanga mala inga e pe mfau na whaelo nisi o fautuanga mo le atru.
A le tātou tala noa te lo te. O le afianga le ua afia I whanau. O le afianga o whanau te tonu ainga. O ye lātou o pule no lātou soifu. O po utau ma whaifo e pule no lātou soifu. O no whaisi ma mafo sa wanga I tonu ai. Tiro lava iai. Sa mor whaafonga le tātou tinu. I le se fulu tolu tau sanga le na. Ai kua aku. E tai lima se fulu tau sanga, ongo se fulu, fitu se fulu tau sanga rata o lo pule le soifua. Nga I lole iei, o te lele vaenga o le mawhai o lato mawhawhau ona tatali lea. Le tele o fita mawhainga tā leo lo o iei te minei tonu le ngata I whaarablawe lawe ia, whaafitau li tonu le ainga, au nisi o vaenga o lo afie le mawhawhau, o lo afie whalau whaasaina, ma le tene nisi o vaenga o lo pole o lato mawhawhau. Ono no winga. Mai ar sa wanga le amaka mai le ainga. Mano whanga whaitene. Le awo o aino o ia. I o nga tū ngā hui le a. O le sina me o lo iei o le ei se sefe o nisi o I la tolo o tala noi. E o e sa wavari le pongi sa. Te lo whaafonga le atunu. O lo e kam whae korengi. O le si voi la vaenga e watu whaafautuanga I le atunu. Ia whaititi. O sa wanga la vai o le tasi tonu aing. A ua lau tele fo le leno na fianga te mini. Aftaia tumon vau. Se e mali tampo kalame wa e ta ua le sifulu tolu tau sama o le afine pe ona maule o la mona soifua. I to tonua o ngā tumon vau te loa e so se a onga lava e tupu o le whaafita ulia. Ai o le whaafita uli fo ile e te tau o na su e ina e mātua. Le la alo po le la tali. Po la fine. I whaafita uli o lo latu mai e le whani. O le vanga le tau a ia tulanga fo ile lo a fia fale a inga tu manu wau. Ia o te le whape atu la fo ile le to telo a ingo tatu. A o lau le na whainga I to tonu o lau whanau. E tu ava noa. O ai lava le tai mai tite I se vaanga e fia tala noa. O inae a mata ai ona I loa e mātua me le tutupu I whanau. Ona whanga solo lo leo le plan. Mātua, whanau, mātua, whaiaonga pule aonga. Ona sawa I leo le whaafita auti. Ano me te watu tumanu vau whaisi tu ngā te leo le whaafita auli leo le puli. Salo le vaanga leo le vaiaso le ntene ia tu mua whaamu samtalanga. O kia mako mako ngaruenga wa pingi ki whaasoro a koa, kongon mako ulo koa. E o ai mea foi o mea ai. Wa whaakau a kua ai mea foi e kawa I pingi ki o role la au o pepa keke. O lea lau kia luaku, e manku au le no afu I. O kia luaku whaksole, ana me o pingi ki whaasoro a koa, ka kola langiari. A whamil mako pule. O ele si puli le. Mai o fai uma mengi o ngo e ke puri ko ka ko ngaruela ya tawana lo mafau o le fa fo le failonga ina fa tawaina o le puri ale la o ma o tu mon va ma le soifu o le alo ba ele pa o le I fa la le tu mon va vanga mumu o sfut to sanga ele o stangata mumu le ya o tu pon mela lua ele na stangata le o tu po ele mela nei tolu ele o stangata muli le nei o le atu por whaafita uli leo o ta ur vaenga leo le pingi ki o meta o mawhama wa sa o lau sananga nei tula le fefe o las whalaile kia lei foi e manga o lo wafingi war kousang mango fo o le mea ai foi le pese keke mamui po le tumbling foi le e lang pai pa e manga o lo wafingi whapingi ki a koe e ta umai e ia tia mai nga ofu pingi ki whaasoro a kola onga. E tau mai e tiao. O loo whaatau wa ina I tutonu a onga whalewhai ngā ruenga ma tutonu ni isila al si telea e esero na whaatau wa ina a o le alenga yo inga o loo whai hai. Banga pita siri nantau. A siri sila iai. O le vaenga no le pooling por sa wainga tono le aonga. E le tuli na o le whaasara I o fonga. E vanga foi le ta o le saipa poolinga. Paenga ia le ua o ilunga o upenga te whailangi. O le te mana tua ni nau tau sanga o vea tu le sa I isi tina Amerika le na mo lia I le tū la fone Amerika o no le vaenga le na I whaatunu I nai ni se tasi o alo e pule lona so I fuatu lo whaafonga le atunu. Le whaafefi.
o lo tupu te mine nei. Ma ta woi o le vai ngale we tala no ye I le mafutanga matua ma whanau I te tonu ainga. Mana tua fōni. O le atunu une nei. Ia, e le oto e pōmala e. Whaisi whainga tā o le atunu I tūlanga tau se eleni ni te leo tainga. Ma e mana o mia e matua le taimi e whainga ruenga ina I sa ili ei. O le taimi e se eleni e sosoani a onga le whanau o pili o whaalavilavi. Maisi lava vaenga. Wa avele nau nau lea. Ma vaenga ua misi e le vaenga pito o silio na taua. O le mafutanga ma whanau. Anai. O le winga la whamtalanga. O iei nisi o mātua o lo mātua mafuta. O lo mātua talanoa. Ia ma mātua whaafsoa I vodele. I whaafita au ni lo fia ngai ma o lātua walo ma whanau. O la usiri māsani lama. O ni fuafuanga māsani alo wa inga. E whai ei le aso ma le aso. O le kali la le tene na tali ei nisi o mātua. Ia ngale o mai a idea onga poku. Telefongi doa. Poi iPad. Po le laptop. O isi a kai mea whai mea ai mako mea ai e leo mai a ai. Whawhika uli lau kupu I de vare. E le o I loa e mātua. Whawhita uli lo tutupu ma mafu anga I whapea I le whana. O le tā ua lea. Peona e tā ua. I le whai o a fiafi whapitoa mo oe malo ainga. O le whawhita uli lo tupu I staimi pea mai a mātua nei me whanau. Ai tana noa mo fsilingi e whapea me mātua. E whai a mako fongo. Mau ke kana ngoa. Whafonga na tali al whanau e sel tā ua. A whai aku manga onga ma vaenga I le o fia I ma whaaleto. Mai e whasi kamikiki. Wasi sila la I. Te e ni ai lo ila. Le mafutanga le wā mātua. O la whawhenga manga e whaasua. A le o whaasua ka meki ai koe o kengia masasa. Tā ua vanga lea tuman wau la whau e sauno. Tata tala no le vanga le ina ia te tai mai ele ma fau. A mese la tato e lea wa ia le puata ma whainga tuman wau. Kasi lea ko inga whailoku le kere ngoka wa ai. Nana wala au ta maiti po le ainga. Nganga sa wha e lalo. Ia tato sao ni ma tatalo. Tatalolo. E ka kele wha misi ngoa la vaenga lina. Ai ole tāu ole teimi lea. E le ngata ina ave le wha malosi la fionga pa ia le atua. A olo o maui ma le teimi e tala no ai le ta mao le tina ma le whanau. Langa o kere o keimi. O kere o keimi e whao e mātua. Taole. E le ngata ina umale le le afiafi o le kala ngorkama. Umale afiafi o peset kinga. A lai pulpulu mai mata le whanau. Ai ai mea tāua le afia mo boli mai. E iei foi whaafi tāuri le afia au mai e tamati. Ia ngā umane le loko le ngāso, ngā fiafi alu kam kiki moe, ia ki ngāre ma whau alu i lea onga. Tupu mai lo mal whaafi tāuri. E le tuli vo ini se taimi o se lotu tulol whaafonga le tunu. Le anga wa iei mātua. E le o ini lotu tulol whaafonga le tunu. Aur ke le i o taimi o lo tala noa ai ma whaasoa le whanau. O lo lawe ia fesili māsani la whanau. Ku oro le onga pikiri ka magiki pe o telu atu le whale la ure whale ko ingo manga ba. E a mai lo waso. O hao me sa whai lea onga. Nga ye se menga kupu lea onga. O se fe ui. E te loa la tama i titiolo ye whawhita au. Bo le karangoa mai. A whai e maa sani lo walo i le telo taimi sa fia ma karangoa ma kou mafuka. A wo ye le vaenga le ufa peritani o withdraw fu le tama i titi. Wale koe fia sauku ke mafuka. Wale fia talanoa. Talanoa mai lo fino lo o stadia. O matu talanoa vaenga le sawaina iskamiki leo. Ai fai mai nga yele na tama. E la grandson. O la fai longi nga. Se mai a sauku pese i whakau sa mea ai ukere fia ai lancha lea onga. Ai fia. Ai fia e whakadide. Lala me sa whakau. Ai aru awe le iskamiki ki o le whawhewhe le iskamiki. O lo tupu tutonu wa onga. E te taunguna tala noa i le whanau. A whaifo e te sila fia o i eise vaenga pe ua e le sawa e sau tala i ro walo po nisi o lo wainga. O lo i eimata ngā nuenga whaapitoa le malo. O lo i eita mali i o le atunu. Lavalo la to mai i vaenga ia. E mawhaiona tala noa i atu. Vaenga mua tala noa i la onga. E feo lolo manua whaare tino tu lolo whaafonga le tinu. O ngai kei loa, e saulo walo i lo ainga.
mua po o ini vaenga o maosi o sia po ni manu o o lona tino lua sa ulis ka mai kiki po o mu fōringa o ala vaenga nai le manu o la tō finangano e kere ro la vaenga le awane e kam fai le fo e fo fa fita u di kua a la o mo le avano e tau na mai lu mo le a onga ma avel mtanga luenga le wali sile me lo tupu fiu lo le matua e tala no la onga le swing so lo ma ku fasi do kama kikinga a fia i lo o le tu la funu a ye isi vaenga sa tau na e wia momua ina ia li potia ele fa fita u do tupu matua ya pena ta o sa ne fia ele o ia la patam fainga ele ia ma o se pule fule le a meta o tu fa tonu le tonu nga ku wak ko se fo ku nga yu au tafa sila to le saunga le mu le fana ta o yo le vaenga le sila to le vaenga a faia te sila fia o lo pa uma o lalo le tau mawhai o lo wala i tutonu le aonga wa kaunga fsiningi al vaenga na e ise mafuanga pe e ise wha le tonu lo na mafofau e ise wha le tonu o na fofonga wa vaenga wha pia po le mea o lo i ise vaenga o lo wha le tonu lo na mafofau o lo sa waina i le aonga tala noa i le aonga o ila e ese le tā ua o le o matua i le taimi e whai e whanotanga matua ma whai aonga e ser ta wolva e kala ngo ia o le fautuanga la ia tatu tunu o ti tatalo lo ia ni so lo fa funga me le fine o lo a fine ia la to fana a fake o mokingo vala au mai o te fa tele tunu lo vala au mai ona mana tu fo sa mal fa funga le tunu o le tele wa unga po wa unga uma fo tonu New Zealand nei o lo o mawhai o na iai a li imata mai ta i o tanga luenga leo le ta ue mātou ka o le schools o le school community officer o leo lātou te vaia le tele o a onga i New Zealand nei whito ta i le a onga i le leo lea a le fsi sa o le a onga o i le leo lea vaia le a onga mātou te whitala noa i le a onga lea o i le leo lea avi i lawa lam taupu e sere tau o le vaenga lea ai wha mole o wangi o meka meki fa pe me o lai fasila ko la nga no fo i la fa ai la ku lo fa la o pokki no ma ka re i la a wa yo no a fia i o le vaenga le lo fa so lo wan e fa tino sa se so ringa tu la fo e tele vaenga me fa yo no fo i le vaenga le a wa sa mo le mo no fa mana ta o tele le vaenga le wa o i le ta por kala me tu mo va ina ia fe so swani le ngata i matua ka kia ia ngisi ka ngaka au ka koure tatu community a Samoa ta tau ona tau tangia mai le vanga le nei mai le ngata ina a fia whanau aia a fia foi ma outou tatou o matua pe ale le ina foi le tatou ngaruenga tu monva ka ur vanga le la fa fionga e ka miki ki aru fasilis ka miki ki le anga pa fi o le ver ka miki ki o le ke fasia lo tama lo tolu o isi a vaenga le oilo am tanga luenga leo lo ia alu mafana le lato te fatino ina le soli ngatu la fonu le istamiti ai sea ta wer vanga le ka ko ke lo alu mafana o me poeta a fe la verka me kikir fengale le fa ia facile ka ya facile au facile fi pe ale haunga a fia te ma maluna tina polun ta mai sa wanga e alu fu da ka me kikidia e mo kingoa e te le lava noia e fatino na i tamatiti le so nga tu la no distance no winga ya mata mai tuno tato wa inga ni se vaenga e pui ai tato fano pui ai fo inisio la tolo afia man tutu man vao so se fa fi taulia yelo ntati ai ona olele ya yo se taimi tantala no aina ia fa fo ian fa fi tau le ala yuna tupunga mai ma tupu mai le fa la vele ma no bia tato pela o sful to to sanga le tu mo ma mai lo fa ma se to ile nga ngole tu nei ainga me sio nei matu ka kere ko manga ora ko tupu va nga le sau fanau po tato fanau ele nga te fana a faiolo e a fia i sa wanga tu no lo wai e lo de talida o le pune le soifua e le o de talida tali tonu mai o i Samoa la fautuanga le la fatu le fefire nei e tele vaenga o le tulafonu e sai ti ai la to lo fatino ina sa wanga ya te auto ngai le oi o ngi fa fefeo e se tasi fa pea e ki ka ua loi leo ia e le ia se ngalu ngale loi fai ai o ke mo wa oi le ai
e te lele avanoa e mawhai iai ele matanga luenga leo ona lokaina tau fia mamoli i la tol whamsinonga ai sa ili so ni moi ke leo tato no whanga fu e ta o le women refuge lelo iai pe o no whanga ia le upu whawhaingo fia mo whawhonga la tunu no whanga sulfa inga moa mo tina ma whana o lo afia te le matanga luenga ma tamali i fo i o le tato tunu ma whala potpotonga ale malo ma whala potpotonga tu ma oti o lo iai ta ma whana o le tunu e ma whai ona whasosani e toi a whaila o sa waina o i tunu lo wainga whamona mo le tauna e tala noi se tas a walu sa ngale mu ta ua i o le wainga ta tala no fo le wainga le tu mon vao la ta mi ese mai la titi mai whanau ai sio ta tala nona le vao ta mama tina wa me mongia le fai maka ku i el kamar ki nga ala e ngofo ai le pisa ala a manga mungu ange le siku mangu ange le siku ala no fo ai le isi tala ai man tua la tu mon val va ngale a fa pe fai mama sani al tamale fasiltina wole ai la se aro fangaltina ma pona ti ai lo na malam anga e ai le feso soani le tau on sa ili o le whanau noanga lo iei le taimire nei. O no lo iei le to tele o tātou ainga. O lo o punipunia ma whaalafi lafi. I lātou o lo o whaia sauanga. Tala whataita. Se uru ngāri i la iti o lo no nofo ma mātua o le whawhine po o mātua o fo i o le tama. Ki ngā anga whasi e re ri ilona tōlua. I le ai a kalango i ele ainga. I le ai a longo ina ele ainga le anamtanga lua ngā leo leo. Faku ai loa munu mulia. O le kau whao lai kai whanamai tu lo whaafonga le tino. Faku ai loa ai ima whaamtala lainga. Ia e whasi ai le ri nela se mako ka lai whai e kua la ua e se mako pisingisi. Samoa o lau pisingisi i vaenga rea. Feso soani. Pe whai mai o se sio lo wainga postanga te nungo la walo lo sa wainga leskanga. O lau pisingisi. O lau mata whai ioi. O lo whai leo se ngā luenga so soani. I le vili ina leo mtanga luenga leo. Mo se sosani mo lato. Ta o mele wa kele ya ka ko tu mo va o le vai ko le fasi me le ska ka lo ku ma fa le live. Wanga o kele le live. Ai nga lo ile tangata le tinga ina ma fia mo le ola. Na dira. Nga wa ku foi lo iska ka mala ko kel fongi. Nga le fa le ko live. Ala ke ku avangi fa fonga le tinu tangata le tinga. Ai le wango la ia. O le ango ia ile live le fa. Ya kele views. Ya kele views. Ai le ofeso swani le tangata le mo mia le ile il fa fitauli tu monwa. E ser tau le vaenga le na o walu pomoni o lo tupu. O lo tupu te mine nei. Te le la to o fa la to por kala melungo social media. Ma se lava tato TikTokers, makako YouTube influencer. Ia kanga ka fa penga. O lo wango i vaenga ia. Elo i se nga luenga sosoni. O leu pumonia, e iai ni se la tau sa. La tau te loa. O lo lako kau mawhai e fe sosoangi. E a fia lo lako saunga le mu. O lai okay. Le leile na. A fai e ke si la fia e le nga fatia e lo marosi po lo mamala mona fai se nga luenga sosoani. A wala ke puea, a kango e vidin tanga luenga. A leu leu. Ba veia. Pe vi fem kanga luenga leu leu. A kango li e pue pe a fe ua fia puea kakele. Ai lo va ir te minei o no fonga faitili tu lo fa fonga la tunu soli o fa di ele mai a riskanga pe fa di i a lo na bibita ma fa lo ko lo langio ya aros ile fa o lima le o la tu te tolu lu va nga se i la va ia tilo ile sa wa ino tina te tonu ainga o le fenga tai tina ona fa so i setas va nga mo e le vaenga fo le pe ka uma kamuni this time mata mulitina lua o ile vaenga o fe tina tele yo mafua aru sengir kama le ainga yo le poila kongia pili aru se tama la inga o puia o le vaenga be ran fe ke ko ngo fornga kama lo ngo fo ya vaenga fa pena e te le na le afiango la to mafo fo o sai ki le vaenga le a o punitia e manga luenga so sani sa ta ona la to fatino ina mo ila to kuma ile vaenga ori o le telo tama e alana le fia tala noa i se tasi o laisa wainga la ko tina momua e ile ngona fo ile le se o kama ile ko dalo i se mea a fa mkala ngi ka kalia
po yo ko lalo ka vale inga ka mo lalo ina o tatu te mafo fa pena o io lo tu po inisio fa fita o vole fai fa ule la bakati luola vainga tu a le fa o di malo le tinalo fa le so ngatu la fono le atia i se tu langa o nga makuia ia por pule lo la to se fu o i tatu te tala no ai ma foto ina la tu so se sa wanga what's the one lipo tia mtanga luanga le pe tala no i se tas a walu songo le mu le ngata le mafofa a le tino fo lo afia ne monia tu mo lu o le foi ma wa ko le foi ka moko ki nga ka maso me ale ke le la ka mo pola e ia le o di mo so ko fingo sita para ia sita o lo afia o muri pola e kukusale a si sila nei ai i fa tu ngana o sa wanga te tonu le tunu o tama e mau o lunga lo la tulanga i le fa o lima tina ya o tina e mau o lalo la lo la to fa o lima tama te le o mafuanga ai o lupu monia o la afu e ka moko long ko inga o lo fa o lima tina i tama e no fa no nga le stemi wa tene no walu no fanga faitele au whanongolongo ni sio upu e lafo e ni sio tina po tamafu e la to te tolu. E se lo whangongo ka ke fia ya ka ke musu e ni se la to i la fautuanga fu le fa mon le e fa ma marsa so no whanga faitele. O lo whai o se upu wha mata o i lo to lua kusa po ke le a inga iai a whai o lo te tonu i le vaenga le kei e mwhai ano wilian tanga luenga leo le o whai ao isa peke kukua i fair shopping center por fare pasi po fea ai fa no ngo fai se fa mata o se tasi ma foi ana vidia da tanga luenga leo o le sile vanga taua maria io le o vanga no tu la fono ma fatini no luenga tanga luenga leo mo sile fia a tu pu se vesi tu tono se ai ai eni moni mau tu tono ai o le telo ista mi fa e fa in kango ka ko ngi simon mau ona o fai le vafu le leo ainga ma felwa ai a fai o se moni mau i kua ko le se sokanga mau kingo ala ma no se ala mon mau le e mau tino o le mon mau tu vainga ile nga luenga la vai o mato fatino i le telo ainga tele la le tinu e vala mai ntanga luenga leo ia ma fai loa mai ma fa matala mai ni se vainga o la to mai tau nei sa wanga lo tupu mamisa e ka kongen kanga luenga leo ono ni le tu ma io mon mangingo le akale puia ai e ofun tanga luenga leo ele fa peole o moni mau uma e karia ona ye ngisi ka o pisto e foi diskai lona winga e fai le so enga tanga luenga leo le fa mau tino ai o lo sa o le moni mau ke ua moria se ai o le ta o le vaenga le ku ka ko fa fika o ka ko ke tato te fatino ine no fonga faitili ai le vaenga lua ia e te tauna sa waina o i lo lawa po lo mota o le no fuanga lea o fanga piko sili ale nga se fetu tono la o lo wolanga o lo tangata o te tono lo wainga ai wole vea lo fale ma vaenga o mia o ai le karngwe e ta o vaenga o le si vaenga o me tawina kelle yo fa fita o dia ai nga le ka ke maka lungo Facebook o la fautuanga le tunu fa mo mole va eu fa fita o di fa le ainga ma va nga ke o fifi e ma ka yer ko wa inga ma sa fa ku o le o mai lungo le o le lau tele ona o le sile va nga e o ka va le sa o ni so le tunu ma upulo tala foia e ka ke va ku e ka ke ia o fa si ma fo le sa o ni e wala fa nga ma fo le sa o lo ka ngo fu mai lungo le mai lungo Facebook e le o le upenga te fai lang e so ala upule fa fita o le tato wainga fa nga le ka ko Facebook ai le o Facebook sa ula mai ele ni so fa fita o lo fenga i mo e malo wainga a fe ki fika ngo se tasi e se tu malo wainga ma wo ma va tu tato telefoni ne fiafi vi me feska ko kala wai o le vainga le mo si le fia le tunu o vainga uma tato te tala no ai i o fa fita o e nem fenga o ku o no Facebook pe fa mkala la langi ai se e la vle veia o tu la fono
Pe a faile ka ke kala ngoa malama I lungo o le tulafono ma le whaatino ina o lo ungaluenga. O la ungaluenga I tonu mtanga luenga leo. Manai. Ua o vatu marsala upa sene te mi o ta fea ilvanga le tu manvao. Ai a tala no so o se mata upu tau mai ina o lo tupu pe. O lo tupu pe. Lena e sau no ne tu manvao. O le pasene o le saua ina e tina o tama. O tama o tina. E faisi mawarunga. E faale o yeise pasene o le saua ina o tina o tama. Ai faisi mawarunga o le pasene le atu manvao. La ku sa or kakarango e malama lama le to tele. Sexual abuse. Gau kia. Kia. Doesn't matter po ro ko lua umang lua fai poi. Ai o lo tu tupu va ngale na le termine tu man va. Ma o ai le o nga le te tau no o ia. Ya, o le fa no nga na lo I termine. Wo ia le to tele. I te tonu lava ia o ainga. Wo la to li po tiel mtanga luenga le nga te sa wanga fo le o le fasi. O upu talafo. Awa fia ma vaenga se upu whawhaingo fio la whaungaina e whiusua inga I tonu ainga. O le soli tū la whonu, tu lolu whawhaunga le tunu le whiawhine nei. Lo fosi ina lea, o lea ia te tau o lo tolua, e whaatino ni vaenga, whawhiusua inga, o le lua ainga. Whaingo fia ia, ai whea kua loma kua, ai whea mai porto ina, whea mai leeng, manira uloko. I koi oso fo ine la. E ser tau o vangana. E wha tau wa ina le ai a te tau a le tagata e le umanga e whutulanga le. A whai wa iaini vaenga wa e fusia I tulone ngana e whawhaingo fia. Wa e fusia I le maso sia kako maka up. E ono mo li ai o I le whamsinonga le whaatino ina o vaenga ia. Ia, o la ka so akula I ki ai kokongu I vaenga e tele na le fia tala noa I le atunu. I le vao mātua ma whanau. Neanga lo kupu. I le whapenga e kausia lo wa fine tu lo whafonga le atunu ma le fia kausanga. O nga e pule le whaiwinga mātanga whapea. Neanga I le whakangal. O I la tu mo lia vangana tu mo. O keli. O lo pumuni na to tele. E le whapea whai o le fia kausanga o e whai a onga yalo ma whanau le atunu. Fia kausanga o e vaia ma e coach ai te tonu o kalapu la kapi, kalapu soka. O nga iaile o le mafofau ia te oe. O iaila o ia kakau malau pule, malou malosi. E whaatino e winga mātanga ia I lātou sārwa hinga lea. E leo toi pōma le whaafonga le tunu. O iei te mali I o le tunu. O iei fu ialo ma ta mawhanau o le tunu. O lea wa tau fia, mo lia, malokaina. Ele matanga luenga leo male whamsinonga male malo ni sila. Le whakingo ingoa o winga whapea. O te tatalo lea tunu a whai o e whai ara tūlanga lea. Whamonmuli. Kauwhi. Pere kau whaia. Maanga mamua. Awane a vera whapea o lo tūlanga I te tono matanga luenga leo I tono lo a inga malo puya, inga malo ngu, malo maftanga. E se sa o iau whainga whaale manguia whapea. Lua, o wala e vea tūlanga, tu lou lava le whiawhine le I lato o le aafia. O wala e vea lau tūlanga mawalunga o ior whaifi au tono le kalesia. Ma vaenga te whai e winga matanga e whapea. O lo tupu. O lo tupu vaenga ia. Mai o lo iai lato o lo wala o mai ma o umana o numo mtanga luenga le lumo whai e lipoti. Ma whai e susenga mtanga luenga le leo. Awane a vea le mawalunga o lo tūlanga I te tono lo ainga whapea o lo sa o lo ainga. O le makai mawalunga ma le matai matua I lo ainga. Awane le a vea vaenga I le mawalunga o tō whinga I te tono ngā luenga. Ale malo, so se ngā luenga o se pisi ngisi. Po le a lava lo tūlanga tau o lo iei. Po le kele fo I o au kupe. Awane a vea vaenga ia. Ma vaenga e a vea ia oe matangata lātou te whaia so ni ngā tū la whono nei. Walau po moni sa marwa whonga la kungu. E selo re kilo tū la whono oe. Pe a maua oe whaia so ni ngā tū la whono nei.
Ia, ele o te pō malai, pēno ta ora te miwa sola. Wa iei I lātou o lo mawolunga o lātou tūlanga. Lea ua lawe la veama, ua loka ina, whaasala ina, ele tū la whono. I winga mata ngā o lātou whātino ina. O le vaenga pito usilio na tā ua ia te au. O le a fianga, o le a fia I lātou nei le ngata I le tino. O le mawhawhau. Ai sea, o winga le manuelo e whaia. Na kakana ngoa inisio a onga. E inisio a onga o la o le tue tā uasua whaua a onga nei. Le fia se fulu o tausanga. O a onga I alo mawhanau. A fia ile I alo mawhanau le tunu. Nisio I la kou leo kai fast food tausanga, lima se fulu kausanga. A le koe fo I me whailea. Whaile kangi lenga whai. Leo koe kaloka I la kou. E tau mai ai I. O le whaafita uli ua lewa o na tupu. O le whanonoanga, o lo a vea tūlanga mawaru lungo I lātou nei. Ma vaenga I alo ai. Mai winga mātanga, ma sori ngā tūla whanu mātanga. O lātou whaatino ina. Mātua, o alo ma whanau teine, ma alo ma whanau tamalaiti. E malu iaoi. Ai wala vele no whanga o lo i o lātou manatu, ma I o lātou mawhawhau malangona. E malue, ma no whanga o lo sei tia ai, ma avea I mapolonga I tono lo wainga. O lo tupul wainga lea, o lo whanonoanga, peano ta ora te mio solo, o lo a fia I mau ona le tua. Tono e kalesia, tono ainga. Mai e ima le manga longa rua o le wainga lea, le no wha petatu tanoa le whiawhini nei. Whaisi to telo I la tolo o whaapolonga I na pea I ainga. Slavery, trafficking, o lisi vaenga leo lo tilo le mtanga mwenga leo leo. Na yeni se la tole na walau mei tau luasan te veatu nei. Ku mai kalar kokungi. Soli. E leo fe kaui le tutongi lo tutongi nai. Ma tutongi a mata le atu nuu le nei. E leo koe sfukara li kula sis. E leo koe esi se whainga luenga le fasuli kula ai lua sfukara pe fasukara kupe maua. O le whapolonga le ngon meanga. Kupu whawhengo fie. O lo tupu. O lo wingaro la whamtalanga na whaiatu le taimi wa sola. E yeini mata upu o lea, ua yeini si o lea tunu, ua yeini to o tele o tangatani isila o lo o moolia, ma loka ina mtanga luenga leo leo. Ai lea ai le o fiu wa lea tunu o lo o whaia lava lea whaale arofa. Makako I karangarangoa e mau ini le vaenga lea. Ai kako e fo ima le vaenga lea pe o winga matanga alo whatino ina. E le tau o na tupuni vaenga whapia. E se tau o vaenga lea. Haftaia tumor vau. Te lo vanga le na loa. Faisi uminu tata tala noa. Te lo fo ua tatau le tatu o tenu uia o na whautagia na vaenga le na. Ia wai o le alava male te lo whawhitau. E le ai lava se lunga o le tu la fono. La se male tapo kalame tumor vau vaenga le na e sau noa ini. Tai. Tau sanga le nei. Na mōli ei se tasi o tama I le soli tu la fono le sa fia leu tala noanga. Mo le whaapolonga ina o tangata, whaonga tangata e whaia loans, ia ma ave tupe tangata o tangata na ia au mai ai Samoa. O lono winga, o lo o tupu pele mele na, e ui, o na ua sila le to a telo I la tu lunga o penga te whailangi. I le case le asa, le mau kungi. Le mau. Le lewa. Ngai masinga. E lo kausanga. Ngai masina. E pe whono tau ora te mua sola, sa mar whaafonga le tino. E iai I lātou, kwa whaare kia. E iai nisio I lātou, e ara ma fawfawuri, kai a maua. Ai a maua fuia. Ke le awalo ke pelo. Le koe, e le uto e saola vaenga lea. O I le na watu o ila o fautuanga o tūlanga le tatano le whiawhine nei. O te le vai maua lalo I se tasi. Ai o le mea moni asa o mana whaafonga le tunu. O lo iei nisi o tātou ainga. O lo iei nisi o le tunu. Mua e le I le lei I a lātou wa o onga. Lua o lo iei ni vaenga o whaale tonu I o lātou mawhauwhau. E le ako o koa le lei o lātou mawhauwhau. Lātou te whaatino I nai nisi o vaenga moro lātou saunga le mu. E ini sina wala au mai le vai ason se vai atune matar tala noa mai.
o le a se fesoasoani mo i latou e lē mafai le kaimenigei so lē e le isi se alu e vali se au vati o le ua vatu o le vaga le faataitaiga e vai aso akoa ae maiga o le selau kalale kogi e le isi tagata e koe alu ke piki se faatoʻaga e masiga e leʻi mou se kogi o lau fautuaga le laavatu lava ia le fefini afai o oe fai lau konkalaki o lau matafai oi o le totogi o tagata faigaluega a ele i se whawhaingofia. A ele ai a e malei sau kupe. O le mea kauria ia. I e te tongi tāta whainga luenga. A whai e te le ngā whatia. Leila le kaung whai sau au whainga luenga. Le kaung whai sau au piki. Le kaung whai sau au vali sau au kāmuka. Le kaung ngā wakutanga te tono whalingisinge whainga luenga ia ki oi. Po le a la vali ngā luenga. Le kaung ngai whaia. Pe a whai e te sila fia. E le o lava lau se lengi. E kongi kangaka. Tumon vau. Ia. O lawe whau e sau nur vanga le. A wha pē tere ono fo mau a o totongi o e i le luas fulu tā la e le itula. O e soli tula fono a New Zealand. Sa ole. A wala ke popole lo le no fo mau. A ia whaia le mea sa. Longo le matanga luenga o leo leo. Poko i ola wari ia re mai lato leo whaia whale alo whale. Wai man tua tumon vau. A wha pē o le totongi luas fulu tā la, which mean e leo totongi is a tax. E kongis. Le lalo lau lau. Lalo lau lau. A wha pē o le pei sa o e... I le fole le cash. Lono winga o le nata tongi e le o au fiai se la fonga. Se la fonga. Lono winga o le soli fo ila tanga to nanga luenga. A mi sa ranga luenga pe le tau. Nga luenga isingia. O nga luenga vali. O nga luenga fatuanga. Ya e mai si ka fo e faila ko fale fanga luenga. E tatu fale olo. Fale olo. Lo pumoni. A whainga e fio mai, ma e susu mai i te tono ni usila i se visa kawhau. Whaingo fie ia. O le visa ai o le visa kawhau. Kawhau. I le o se visa e te whainga aduenga ai. O le kaimi e ke whainga aduenga ai. Mua o e solia ai a inga. O lo visa, o lo nauinga, o e solia lea. Tula fono. Tula fono. Vainga mua na kaki e se la vainga nga lua. A fai ua ule fai pisingis. A ua o whaafai luenga inga le kangaka lea. E iaila ua ia te tau o te whesilingi ai. Po ngofo mau pele ai. A fai mai loa e ngofo mau. Seki. A fai maritanga te le ngofo mau. Lua la isi mangal vaenga lea. O lo ufai ai loe le ai. Ma maa umaritu la fono. Aia ukalia loa e mai whaafai luenga i la loa. Sasi fo ila lo vaenga le tula fono le le mau ai lo le vaenga le tala no mai wale luas fu mar tolu tala mon tupu le tula ile e kongi amaka a luas fu kala lo kongi amaka le wika ko wa luas tolu tala i valima lua tolu i valima Nunga winga le kaunko kongi e se skanga ka se luas fu tala mana tua e la vaenga le tula fono le vaenga na e se funu maleiva tala se fulu ono sini i la tau lolo o whaia lako training fo leo le tongi amata na man tua la i vaenga fo le pelua ko luma singa e ngofo le vaenga ngau kaulunga e te e ke a full time lo pe permanent alu le lungo lusu tolu valima tau i vaenga na mo si fia le tino a koe fo i mai la vaenga lea luas fulu ma tolu i valima nga le kula la fautuanga le atunu wa iskon kala ke saingi pe kilo yai ye e mala malam ale le yai i lawa ya te tau i lo fainga luenga i te tonu company mo i la tolo fai bisini si fa mo moli a waka ku ki fai fa awala tu woni si o vaenga mo o ye le vaenga o fa fe ngai kanga kai ya ai ki kau kala loa mo o la uri pokio e mi question a sau ka fa o le we so e fainga luenga ya kia ia ali poke ke a fai ngai mo vai nga mo na lua wa fai lungo le masan a wole fai ile le fa maun fa mo mo pena ta ur te mo sola a fai o tongi a matelo lu suma to ta live lima le wo yai ko kongi mar fa maun vai nga na lua mo tanga ta fai nga lua kapala pe siripi ai se a
o nisi neo wha maoninga pe ai eise vaenga e wha le tonu. O le lua vā whenga i maritangata le ua wha polunga oi. E ke ripo ki ai lea. I le malo ia whainga wha le alofa. O le whanu nanga pēno ta ora te musola. O ke ro whai aku unga wha pēa e wha apito lau wha mtalanga e se company sto tasi. E o ai company to lo wha whunga le tunu ai lato o sainga e ngikia. Para o le avi e tato tunu unisi o lato tau a inga mau e whainga ruenga. A ki pēra ko kongi. E se wha le alofa ngā vainga. O le vainga le na wala au mai e le tunu. Pēno ta ora te musola. Whainga ruenga inga ia lako nei o lato tau a inga no mai e ta whau i isi kangaka. Ai ako le masinga re se kongi. So le kula whongora ngā meo e whaia. Kalo si ia, i wawe maua oi. Ia, no u whautua ia i lato lea na wala au mai. Oe ai vai lea. Oe vai ia se lo ia. Kaunga whanum ka upu. Awa tātou te whaia whaapolonga whaapeo tātou tangata lea ngai le lei. O ke ofo ia ke oi le mawhainga aru ke ka whao i ku e whia o ngei aku ngu umar ngei lalolangi. Whia lua i ka avale le lei. Le lei le vaeng le no whangalo e ngofo ai. Ai ke wha lea lofa ia i lātou o lo vai vai lo lātou tau mwhai. Ke whope am whainga e mori le no inga mori rungo ala. Kailo iei wananga walano utara no le whia whine. Ona o leisi lea whawhitau ni rolo o tupu le teimini nei. O i foi, lea tere na abe i fautuanga le mtanga luenga le loi tātou uso matua whawhine o lo o mainga luenga whawhaitaimi. Kilo lau kongkalake. O sao le tutongi le tutongi ei oi. O lo o sao le tutongi na whainga sanger kongkalake i Samoa, ma le tutongi lo tutongi oi ni sila nei. A whai ele o sao le vaenga le. O te tauna ia. Tala noe se tasi te tali tonuina. Po o le mtanga luenga lelo e fiso soani ia toi. E reo toi pōmala e le whaafonga le atunu malu lato sila fia. O lua tamari o le atunu o leo whaapale pui puina. Ona o le mongua upu whaafaingo fie. Whaapolonga le atunu. Lua. Ua whaini si o vaenga whaala atua i le o tutusa ma le tūlafonu. I le vainga leo i lātou i pio kokongi ma vaenga na nofo ai. Ia, a vea lea vaenga, ma i la ua nei nei tamai o lea tunu, tuluia nei o lātou ainga i whaamaluatu. Ma o onga ma le sona i lea tunu, i lea kaunko e whaia vaenga lea. Lelo e nisa la tunu, lelo ka loka ku sa whaia, le sa lātou whaia nisa pepa whainga luenga o lea tunu e au mai ai. Ai uma e leo wha mauni. Wale lava ea ia vaenga leo lo tutupu. Inga ia kausui e yoko mafau le whaapolonga ino le tata utinu. Wala upo moni. Ele au ngakal mtanga luenga alfa msinonga male malo. E whaalau i loa o kou suafa. Pe a o nga maua o kou. Alau whautuanga. Whai mase alofa. Whai fo ima sau wha maoni. I le whaatino ina o le vainga o nei o tātou a inga manisi o tātou wō mai lātou o whainga luenga i ātou tau. Kongi whaale. Peango ka orke mi o sola. A whai ke sira fia e ke renga whakia. A wuni whainga luenga. A whai ke sira fia o ngā whainga luenga o. A whai alala ai sai mingir kau sanga akoa. A ia leina. Na tongi tangata o whainga luenga whai alau pisiris. Nei vainga la itia mo le sira fia le tātou tinu. Peno tau le teimi o sola. Wana no ulanga le fia whirini. O no lolo o vā matantu e warwala au mai le tunu. Wai whawhita uti. Samoa, e le mawhai, o na o so soan ia te oe, e whaise su enga po o ani si vaenga. Peha e le sawea, li poti mai lea, ili mtanga luenga leo leo. E mawhai ona o vātu ia te oe whautuanga, i au wala e te li poti ai. Ia vaenga ia pe mo o whaapolonga oe, e le o saolo te tongi, e ma whai ona usosani ia te oe whaasino ia te oe vaenga e te ono whaia e lipo ti ai vaenga i arususuenga e re whaia ea. O i lātou whapitoa whaitono mtanga luenga leo leo lātou te whaia susuenga nei i ne whamautino e lo i se vaenga whapeolo tupu ia te oe ni sirani. Mana whaftai atu man wau mo le tāpo kalak manatua lam whai uli tā taimi a mara tāwa no whorinia whiawhi ai tā ua tele vanga i mta tala no, ua tele te mi tā whia vanga le, pita iane.
ia le au fa ulu malole ia e fai ara e mauala kau poi e mauala kau poi le ai o so pulo para ver a ver se mal fus pa kau poi ia o nga fai lo ko nginga rangu modi fo ia ia ma ela la aku me lo I ko fai kang ia we mali va va tatu mon va mo le tava no le va na via ia e fa malulu le tunu be a fa we se va ngor tato por kalambe ua de tau tamari I lau sirisine ma lau whaafunga. Po la afu I se vaenga o lo a fi ai oi. E leo whaapituar por kalame nei a mea o oi iso usua whapo ai. O lo wha lau tile de tato por kalame le whiawhine nei. Manatu mawalunga. Mau ai si to manga o le atunu inisio whaafita au de lo a fi ai. Mau ai ma se whautuanga mo le atunu inisio vaenga e whaonga ina ele lato wa ia tatau titono ni atunu o lo tato iai. Tātou numera māsani le tas. E te wala awal mtanga luenga le lo se wa whaarabla whafose o lo tupu le teimine nei. O lo a fia I oi malo a inga whapea fo I mea tō tino. O le tasi o limor tātou numera le ma whauna whai lunga leo penga te whailangi po le telefoni foi. E te so tai ele mtanga luenga leo. I se vaenga te fia malama lamai. Ai leo se whaarabla whafose. O le olua tasi va tasi o valu whaiva. O le numero nātu te mawele ni a una whatawa. E tali o mana onga, e tali o whanonga, mai tali fo I whesili le tunu. O ani vaenga o le tūlafo ne fia mana malamai. Ia, ma nisi fo I o vaenga o laua ia te tau. E le ngata I loa o maua I New Zealand. A o le whaatino ina fo I o tiute mga luenga, mtanga luenga le wha mauti noai. O lo le lele au nanga mo e Samoa. Whamuni ele tuere ne fiafi I whai ngā malo longa si tātou tunu. I lo ngā tutonu fo I neva yaso. E fa pe fo ilo sunga sau fa male ai ngali ai fo se fia male manuia le lo fo le tua ia pe no ta ora temi o sola ia fa mangalo le tali ia ta to te fe lo ilisi lua va yaso o lumana nei le lo fo le tua so I fo me manuia after tu man va manuia fo ia ngar wenga o le nei va yaso ta te fe lo ia e le isi lua va yaso lumana I manuia ni po so fo ia My darling, usi le whafofonga I say a tala noa I o momoonga E le tio a tala Solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia a laua fionga Ma baila awanga I lo une iola Ua a lava oe Tumo lo fa moe Le foma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga le fe au lau tele O le tulafono leke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai to ese a tu fai mai e le tutusa E sili la o na fa a uma O ata upu e o le amasua Ai o te fa a tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Peina na sunga seisi au tupua Pepe oe ole ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manua mao Ile ngā luna o na whaafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa a moe ngā wale a wala E la la
le sea e la maleti o tala e le fai so uloto e tu lo fila ngalo o mali e la fa alo alo o ita o si unga pepe e lolo lava i le angi a le matangi ai o te pese pe ama o fai loa le o se tupu po se li i mauoa e le o ita foia se tangata poto po se aloa ni a Samoa a o ita nei lava o si tangata noa wa uma fo i ona e loa ti o taloto wa malie toi fua teine o meleke o le apo isi ali ini usila e mama o le fasalele ua malia la fa alo alo o le apo isi ali ia o a o aeta tau fai sa ili mafa atali tali pea ise aso Nai whawhiwhianga mō tātou le nei fwoi wanga la whiawhi te walunga tuai le tātou porklame ia ma le sunga le li malu al malo tu manu wau siki a siupe na ia le tātou porklame o oe ma le tu la fono whatano whatu se uso ia dan ia le ngata fwoi leo le mana mea ia mona ia pe on ma umai le tātou porklame i le nei a whiawhi ma le tele o nei a tātou woma nei a tātou paanga pe o nei le tātou tautua. Ia le fo tātou tau nu mai ma le tātou porkalame pe o nei tau walunga o le nei a whiawhi o le taimi o le whiliwhilinga whatasi mai ia lana au auna pasta soane ia wala wa fo le tātou porkalame pe o nei ai le nei fo vanga le whiawhi ia ma le whaafonga mai o le tātou tinu u si mai le whaafonga le tātou porkalame le taimi o le whiliwhilinga.
lava ina oti Olona alofa e fa'a maoni Olana upu o le pelu O le afi e maka maai E o olona marosi E fa'a toki nalo ai se oli E o olona marosi E fa'a toki nalo ai se oli Vaenga o le afiafi, ia o le siufafonga mātango whierna le sunga i le whaiwhi au ia Tavita le vuka, whai on tātou whaalongolongo ai i upo le pese mātango whie ia walangi ina le whaiwhi au. Ia o le upo le atua e o lona mālosi i so se vaenga o tātou tino o le loto o le anganga e o iai le vai tonuina o le afionga pa ia le atua. Ia o te whaatalofa tuaila si o tātou atunuu i le suafa manu mālolo tātou ali i o Yesu Keriso. Ia i le nei fo i vaenga o le afiafi o le tātou por kalame le nei o le taimi o le whiriwhilinga. Ia o toe tā liu mai i le nei fo i aso lulu o le o ngā tonu o le nei fo i vaenga o le vaiaso, ia vi ia le atua, ia i lau fo launga whapena tal tonu ia o loo whapena na sulu pea le la, a oina le masina i lau fo launga Samoa ia i le nei fo i vai tau o le tausanga, i lava na malulu mai le tau ia tal tonu lava, i le tausi a le atua i o tau soifua, i o masi o mātou ola, ia o whapena o na maua i pē tātou, ia le te ola ma le malosi mai lo tātou atua. Whaatalo whātu i ta mā tina mā tutua si o tātou atunuu. Ia lo whapena o na whaia le whaiva o le tāputapua ia o whaiva i mā tiute ia o si o tātou atunuu o alo whaiva i ngā luenga whai i tonu fo i o atunuu ese o lo whapena o na lalampapa awai. Ia whaatalo whātu fo i au na tutofia le atua ia mai lava i susunga i whai au ia o tausi matanga luenga o pātele ia o tāpousa ia o au nofo voto ia ma i lato uma o lo whapena o na alangaina le manu malo ia o perfeta ia o nisi fo ia au apostolo ia whaatalo whātu ia te oe i le nei fo i vaenga o le afiafi ia i le whaangaloina fo i le tapu ina fo i o tō whaiva ia i nei whalitua ia whapena fo i o na wsoaswani ia ti tātou ia i le whaina o le ngaruenga ua whapena o na wala awina i tātou e le atua i lea whata whaitaulanga ma lea whata whaitaulanga ma lo le ngarurue ma lo le tau atai si o tātou atunuu ia i so se vaenga ia lo whapena fo i o ne ngapa tiai i le nei fo i vaenga o le tausanga ia e anga le lei lava le atua i so se vaenga so se mea tātou te whaia pe a whai tātou te wha mua le atua ia tātou whi au ia ma tātou whaiva i le aso ma le aso i fo nei aso i na wo o mai fo le pongi sa i o lo wha pena o na tu mau le lofa ma le wha maoni ma lana tau singa ia i tātou e i teimi e ngalo ia i tātou le atua pe o upo tu spa ia wha mei ngalo le tina o na wha susula na tama i niso teimi a o le atua na te le ngalo ia te ia o e mau i so se taimi i lau savalinga ma lau savalinga ia le nei foi vaanga le afiafi ia o le tātou poro kalame ia o le a mataina le nei foi vaanga o le afiafi o le taimi o le filifilinga e tā ua tele le whamanatu pea o le autu o le tātou poro kalame o le taimi o le filifilinga tali tonu wata tau o na whai sau filifilinga le lei ia a o e iai i le soe whanga lo tātou iai nei lo e maua le malosi awani e whaatali se e matua se e mai po le a lava le tūlanga e o iai se i a mata o na pula la ngoto le soe fua fetu a whailau filfilinga sa moa le atu no pele e le ai se isi taimi tātou te le oi loa le fina ngalo le atua i so se mea tātou te iai ia o le atua lava pe o le upu lava wha Samoa ia e whati lava le moto e whati le pula ia tātou te le loa le to e wha ilonga tangata le saua wha lave ese e le nei vai tau
tau tātou te iai, tātou whaalongo le por kalamea leo whetua umatu nei ma tau tia leo ngaonga o sauanga, ia ma mea wo o mai nei vai tau I whanau, ia ma pena fo I tonu ainga, so se matanga luenga, o e ka le sia, so se vaenga, whaalongo longo ma toa nei vaenga o le afiafi oka le saua ti apolo wa iai nei tātou mahatala o loo I lima o le tūla fono, nisi o vaenga ia, po le lava le maua lunga o le whaeaina oe, po le lava le te leo lo suafa matai, ia a apa mai le tūla fono ia e le ai lavangi ngā suafa te tātou te whioa I matātou ia ta o le tala resto ina o le lima I kua le mea so ia ai vi ia le atua, whaafetai I le atua I le nei vaenga o le afiafi, maua se awanoa, taua lunga ai fo le nei aso, ia tātou te whaalongo longo ai. I sina upu mai le awhionga pa ia le atua, ia e mori atu le tātou wala atare nei, ia I le tātou leitio o le Radio Samoa, po le tāsi 5 amo, I le nei fo I vaenga o le awhiafi, usi mai alau whaafonga o le asaunia sa tātou te talo, ia e a mata le tātou por kalame le nei fo I vaenga o le awhiafi. Vi ia lava oelo mātou matai sirisiri. O mātou sauni le nei fo I vaenga o le afiafi mātou te whaalongolongo a e wheta lai e tusai malofina ngalo e ala e lau upo. E te whapena ona e whesoa soani o mātou loto. I ngā luenga whai I mātou sa valinga umiola o iaita mā mātou te aapatu I a te oe mātou te le mawhaia se mea. Wa na o lawa fio e whapena o na le leima mautuma a toa hai le mātou sa valinga. E nei vaenga le afiafi mātou sa auni mātou te whaalongolongo le li ie. Wheta lai oi o mātou loto e malia I mātou. E le malia se loto I sa mātou upu. Ai malia pe a e pai o mātou loto le li ie ala e lau a fionga pa ia. Ta tala mai oe le o alilo lo mātou I o la wā fionga le ie, se I whaalongo longo lo wātu nuu le nei vaenga le afiafi. Ia tofu le tangata malana le ie, e whapena na whaamanui ai o ia le nei afiafi, ia tu maua ia te oe lo lava vi inga, a mate oe le nei whaasoa le ie whaiua lawa fio, tu mau ia te oe lo vi inga, ona o lo suafa Yesu, amene, ma amene. Ia via le tua. O le tātou por kalame le nei afiafi e moa mai le tātou tusi whaitau I le tusi mua Korinito. O le mata upu atu a Korinito o te fiatala noa I le afiafi le nei. Ia e pite ane o toa mai se whai upu se tasi o ina o lo o taula iai upu al ta mā loa po o le apostolo Paulo. Ina ia mawhai o na whai maki verse, o le nei vaenga o le afiafi, ina ia taula iai so langona, ia mase manatu fo I le nei fo I vaenga o le afiafi. Ai a maua so taimi, whai tau a toa, I le parka, I le mata upulea, ia e au ngā te le whaamalosi, au ia te oe, le tangata ngalue, le tangata momoe, le tangata fia o ngā mo le tua, mlona fina ngalo, mo le tangata e fia whaamaoni, e au na I le li ma le loto a toa. Vi ia le li. Korinito, lua Korinito lo mta upo e wha, no na whai upo e forma le fitu. E wha pia, a wā o lo mātou pua ngā ma sangia ma le vave ma vai. E tupu mai ai mo I mātou le manuia, ma mafa e mātua sili ese lava, ma le wha avavau. So e wha afafonga, a wā o lo mātou pua ngā ma mafa ma le vave ma vai, e tupu mai ai mo I mātou le manuia ma mafa, e mātua sili ese lava, ma le whaavavau. O upu ale apostolo Paulo e whailoa atu ai le e ka le sia I Korinito. Nona langona e ala I le vala awina, ua vala awai o ia e Keriso. I le savalinga ma le momoe le tangata e momoe na te fia mawaina le manuia o le ola e whavavau. Le tangata wa tuuina atu a toalo na ola e au nai mo le ali. Po o a lava whaingata o a pua ngā e o le savalinga.
e le mawhai o na solo muli ai le ta moe a le ta māloa po o le apostolo. Whai mai le whai upo e walu, ua popo ngā tia i mātou i mea uma, a e le whaatua tu wale ina. Ua wheme me hai, a e le matua wheme me hai. Ua sawa ina, a e le tu ula fua ina, ua la fua ina i lalo a e le whano. O loo tau ave i le tino e le au noa le fasiti fatia o le ali o Yesu ina ia faa lia fo i le soifua o Yesu yo mātou tino. Wa sau nia a e le tu ula fo ina ua la fo ina i lalo a e le whano. O loo tau ave ina i le tino e le au noa le fasiotia o le ali o Yesu ina ia faa lia fo i le soifua o Yesu yo mātou tino. Ia so lava le sava linga le au apostolo. Ma le la tau tamo enga ma le tala inga le fina ngalo le tua. Fai mai le tala le apostolo o Paulo. O loo la tau ave ina i o la tino le fasiotina o Yesu Keriso. O lona winga o le mo e le tangata o loo ngā lue mo le ali. E le o popole po le ale me tupu le tino. E le o popole po le ale me fai e tangata le tino. Ai pau le mea le tau lai ei le vaai e le apostolo. O le mea na maliu wai Keriso. Ina ia whaola ina le tangata. O le tūlanga foi le na a fai e tupu foi ia te ia po le au apostolo. O le manuia lea o le tangata e mo moe mo le ngaluenga a le tua. Fai maila i o le fai upu na e se fulu mai fitu. A wā o le mātou pua ngā masangia ma le vave mawai. E tupu mai ai mo i mātou le manuia mamafa. E mātu wā sili e se lama e whaavavau. E lua ni vaenga te tele e fia whae vai i aile tātou tala nuanga e le vaenga, e nei vaenga o le fiafi. Al vaenga mua le nai le whai upu lava le na e se furu mai fitu. Whai mai, pua ngā masangia ma le vave mawai. Pua ngā masangia ma le vave mawai. O le vaaia le apostolo i pua ngā. E whai mai e masangia. E tala noa le tuspa ia i te leo teimi i le mea tā ua o le fua. E iei le fua e fua ai le mamafa. E whai mai le tala le tuspa ia mai le tala apostolo pauno. Whai mai, o pua ngā e masangia ma le vave mawai. O loo tala noa e le whaingo fie po o le vaaia le apostolo i pua ngā i o ia te ia. O le matua whaingo fie lava. E le whaatusa lia pua ngā mea i o le tino. Mea i o le soefuanga. Aleluia. I le manuia tali o loo whaatali mai. Mo le tangata e fianga lue ma au auna mo le atua. O amai oele nei a fiafi. O amai lau tamo enga. O amai lau savalinga. O amai lau tu whaalea nganga o lau savalinga. O pāleni lo o langa whaa le tino ma le o langa whaalea nganga. Po o mātele lo o langa whaa le tino ai titi lo o langa whaalea nganga. O le taimi lava e te tango ai e whaa te le lo i tu whaalea nganga. O te whai atu ia te oele nei a fiafi. E whaingo fie mea uma i lau savalinga. Po o a pua ngā whai mai upo le apostolo e masangia lono winga po le ale mafo se a venga o le amo ele stangata ai a amo ele tangata na ile anganga o le alofa o le file mu o le anganga o le nau ile atua. O te whai atu ia te oe. E peia ele se meo amoa. Ko mafau fo le vai taimi ia o isu tātou atu nu i Samoa. Ko woe, mai tātou a venga i tua pā ia po o tā fo i maumanga. E taimi e ke kango ia mai le a venga fo i le kango ia moa kusuli. Ma kua ma.
Ai le kei me ku aku i lo ua pe a umianga ele koe kango i se mo. O koe ki ngā lo ua. Ku lo la vale fiafia. E fa pe na lo fa va ai le tu langa le le tu fa le nganga fa mai le upol tama lo paulo fa mai o po nga ma sangia ma le vave ma vai fa mai e vave ma vai ia me a lo ka ulai ku le vai i le manguia kali i le manguia ma ku ke le lo fa tali mai ma le atua e le fa tu salia me o le so e fuanga nei sa mo o mea o whaingata o pōpua ngā, o mea o le soi fuanga o lo tātou wolai nei. I le manuia o le atua, o lo whaatali mai mo i tātou. Te le o taimi tātou te wheta ngā whai. Te le o taimi tātou te whaapaole. Te le o taimi tātou te wheta ngā whai ase mea. I luma o tangata, i luma o pule o tātou whale whaingaruenga po whea lava o e iai. Ai ngalo ia te oe o lo sila le atua i mea umata tu te whania. Hallelujah. Ai o whamanatu le apostolo mo i tātou de neiva hanga o le afiafi. Tango atua i ailo loto. Tango atua e whaifa le lei. Hallelujah. Po o a pua ngā, o a whainga tā pe, po le hale a venga ngai ki a vea ko kongo lo whare whainga ruenga, po le a venga ngai ki a vea ko kongo lo a inga po whea lava nai te iai. Hallelujah. Nai, pe ia vea ma venga ma mafa ia te oi. A o ngai fia i lea kua. O ki fia tau ia ki oi lea fia fingi. E makua ma sangia la vanga mea i la ropu. Hallelujah. Praise the Lord. Salamolom ta upo e tolu sifulu fai upo e lima. A wā o lona to asa. Ua se emo o le mata lea. Pea tātou ba ai i pōpō ngā po o le po le toa sao le tua. Fa mai le lenga a o lona alofa tu noa o le ola lava lea. E afe ane le tangi i le afiafi. A o le alanga fiafia i le tai au. Hallelujah. O puapua ngā masangia. O le toa sa e vave pe o le embo le mata. Fa mai o le tangi e afe mai. A whai mai, ai ale mai le fia. Ha o le alanga fia. I le tai au. Praise the Lord. E te ala ifo ma le fia. E te ala usu ma le fia. Po o a whaingata, o a pōpua ngai, o ia te oi malau sabani. O te fia tau ia te oi Samoa. I le fia finenei. Whaalango i le tua. Te le pōpua ngā, te le mea o le tātou sabani ngā. Ha o le tua. O ia na te avatua ia te oe le malo longa o luanganga. Hallelujah. Roma e valu fai upo sifun mene valu. A wā o loo manatu e le te tau o na whaatu saina le ti ngā i nei o na pō ma le manuia atali e whaalia mai ia te tātou. Upo te malo paulo le ka le si e Roma. E le whaakuskusa lia mea ki ngā o le ngei o langa. E le manguia ka li o lo whaatali mai mo oi maa Samoa. O lo tātou iai le o langa nei, e a whea tātou e mai o le tino. E a whea i tātou e pua ngā, o whaalave e tu tupu tu tonu o tātou a inga. O tātou whanau e so sola ese ma le a inga. O tātou whanau e whai aso i mātua. O whanau e tele vaenga o mātutua ifo i tu tonu a inga. Sui o la tō winga. O popo ngā ia whita ia i manisi o ainga, tātou whaalongo nei e fiafi. Poro kalame matango fien tātou whaalongo longo ia, ale li malo nei, le whainga tā, o le soe fuanga o loo tātou iei nei. A whetau e lei ma wha losi mo tātou, i le nei vahanga le fiafi. Le tele, i to tonu a inga le taimi nei, pia mo a venga, nei mātua le tele o taimi. Ona o le whainga tā, o mea nei o whanau. Ai ono sai eina. Ono sai eina. E iai le taimi e tau wia ai e le atua lo tau tinga. E iai le taimi e sau ai le atua. E whaea i lunga lo loto na e matua e langona le puapua ngatia. O lau te talo, o lau tangi, o lau to aturi i le atua. E le tali tua li maina. E le atua lau te talo. E le tali tua lima ina e le tua ulo i mata. E le pa ua ulo i mata ele. Aisea. O loo sila fia e le tua. Mea uma. Aia. Ma nei o upo paulo le ka le sia nai Roma. Fa mai upo
Mo pe tau ta mo male. Upe ono male fitu. O lea ua o tau o di oli ai. E ui lava o na faa. Noa o tau i nai aso nei. Pe a fai e te tau ai. I tofu tufonga ese. Fai upe fitu. O le tofu tufonga foi o lo o tau fatu o tua. E sili o na o ngā i le au. E faa o matia. E ui lava i na tofu ina i le afi. E a vea ma mea e ui i le vi inga. Ma le mamalu, ma le faa manuia. Pe a faa lia mai Yesu Keriso. O le tofu ina, o le olanga, o le tangata. Haleluia, e ilo ina. I le afi, a le aini pōponga. A le mawhai o na ilo ina whapena, pe o na ilo. Le auro i le afi, o tātou o langa. E le mawhai o na tātou i loa, ma tātou tofo le manuia. O le atua i o tātou o langa. Haleluia. Ono sai, i pua ngā o le tātou savaringa. Haleluia. Ono sai, i mea whainga tā. Ono sai mea whainga tā, e o mai i tonu o ainga, i tonu o lo, o lau whale whainga luenga, so se vaenga tātou te iai. O loo whapena o nā ngare lei mai pia lea tua iai tātou. O vaenga lona lua ne ni vaenga lea fiafi. Manuia ma mafa, ma le siri ese, e o i whaavavau. Manuia ma mafa, ma le siri ese, e o i whaavavau. E whaavavau le manuia ma mafa o lea tua. Mai tala ka malo paulo, e vave ma vai po ngā. A o lo kau la i longa vai. I le manguia ma mafa mai lea kua. O le ale manguia lea. Ta moa lea tunu pele. O lo e fetai iai ma whainga tae le neiso e fuanga. O le lalo langi a ia tatu te olai. Ngā maka mai lava le kaimi o a kamuma eva. O ngā o mai e le whainga kae le o langa ngai. Ngā curse lo e lea tua, le amatanga ina ua leo si ta ilu lua i tangata. Na amata i ona tupu mai le la au tui, ia ma whanau le tama ma le ti ngā, o manu sa whapena ona le ai ngai wa ai ngai o i tangata wa ai ngai. O i ngā amaka mai ia. E ngā amaka mai ia i ngā le pua ngā, ma whainga tā o so i fuanga tātu ti ai. E o mai lava i le taimi le nei. O loo iai lava pua ngā ma whainga tae whetai iai pēr mai tātou i lea aso o lea taimi, o lea i tūlā, o lea se konge. E whioti tangata, e mahali liu tangata o no pua nā, o le e se kengi o ka avale o pāpā o wa lele so se whaenga. E iai pua ngā e lafonga o tala tangata. E ti ngā inisi o tangata, o whaupunga e tui lunga o penga ta whailangi. E o mai iai le whainga tā e ma pōpua ngā tia i le loto o le stangata. O le amoa venga le nā le stangata. E aua ne ngalo i ate oi. Whai mai upo le apostolo. Manuia ma mafa ma le siri ese o le atua. E o i le whaavavau. E mai e le whaakusa lia i ai. I whainga tā ma pōpua ngā o le neiso e fuanga tātou te iai. O le whesili mo tātou le nea fiafi. O le hale manguia ma mafa le tana noa i le atua. O le hale manguia ma mafa le tana noa i paulo. I e hala i a Yesu Keriso. O le ola e whaavavau. O le ola e whaavavau. Po le hale whainga kā o le ngesa walinga kā koukia iei. O le kaimi lava tātou te o ese ma le neiso e fuanga tātou te iei. Aru ese malo mauti noa. E te alu i le ola e whaavavau. Pe te uru whale i le malo o le atua. O i ngā o lo i eile manguia ma mawhalea. Ma e whaavavau na e tara noa i eile ta maloa. Po le apostolo. O lo i eile reward. O lo i eile taui o lo tauti ngā i le soi fuanga le nei tātou te ia. I le kaimea whainga inkuai. A tātou wā ai ai. Sa moa le tunu pele. E eile mea e tā ua o le whainga o taulanga. E ufi e anga sala. Ai e le maanga loise anga sala. Na whioti la tangata o le whenga inga tuai. O na ole o la tō o whaataritali i nā i le meta ua le parataiso. Nga whaakarikali e iala i ale inga.
Aia. Se ia ho o lava i le taimi na maliu ai Yesu ke biso. Anga le maliu Yesu, ele mawhai o ngā vifo o anga i lunga, ma watu i le meolo i aile atua. Hallelujah. Ai ana wha pēa ele ai le ola e wha vavau le ana saunia, ele atua e ala ia Yesu ke biso. Se manu lava, wha pēnei, e leo i aiso tātou avanoa. Tātou te uru whale atua ai. I le malo e wha vavau o le atua. Le manu ia mawhana le tala noa i ele tātou tu si le neiva anga le fiafipo tātou ki verse na a wā olo mātou popo ngā ma le vave mawai. E tupu mai ai mo i mātou le manuia ma mawha. E matua sili e se lava ma le whaavavau. O le puapua ngā ma le vave mawai. O le va aia le tangata o lo i ailo na wha moe moe ola. O le va aia le tangata e le ngata i lalo nei lona wha moe moe. E ti ofa mai tala le whiompa ia le tu ofa mai a ngata i lalo nei. Mea u te wha moe moe i ai. Ia ke riso Yesu o sili lo umalaia. O sili lo umalaia. Aisea. Langa fo i e ngaka i mea ora kingo lo mangao. Ai le o le ola e wha vavau lo mangao. O le sika ngaka ngai ngā alofa ia Yesu o ngā lae. O la ngā lae maua mai ia anga mea. Ngai ngā fia haru le loku, ngai ngā fia na tau le suafo Yesu, ngai ngā alofa na ta māma le tina. O la ie le mea lae ma ngā o iai. E ngaka lava i lalo le soe fuanga ngai. Longa kaui. Le stangata nā le tau le tuspa ia. Le mau oa. Ma le mativa. Le alatu le tangata mativa. Wa ai mo moi mea e pa u mai le laulau le lao ai le tangata mau oa. Wa maua lava le mau oa ia lona heaven, lona whamanuianga i le lalolangi nei. Ele iai se ma fau le mau oa ai mea e iai se mea ta ua si ola e whaavavau. Na enjoy lava le o langa le tangata mau mea ia. Ma lona ma fau. Hai, o ia lea. O maua uma mea uma. E na mamao le mafau le tangata mau oa lea. E iei se mea ta ua si oti. Sa enjoy e ia leo langa. Na te lei mafau ina e iei se mea ta ua si oti. E o fo i le nei vaenga le fiafi. E whaalongo longo mai le nei vaenga le fiafi. O nei maua lo malosi. O e le tangata tala vau o lo maua lo malosi. E te whaalongo aku i lo kingo e makua i sekia o e ke le mai. Ai ngalo ia te oe. E iai le aso e ami ai tātou e le atua tai tōtasi. E le tu wha maunga se malosi o se tangata. E iai le taimi. E o mai iai le wala aua le atua. Ia wa aila le tātou mau o le. Sa ai, sa tau sami, ia na iai ana au na, sa ngā lulue mo ia sa laulau atu ana, mea tau sami lunga lana laulau. Sa fia lona loto i mea ua ia maua. O le ale mea na tupu. Sa iai le taimi, tātou whaalongo le upu na Yesu, na alu atu, na oti e le tangata mau oa ma alu atu. Ua alu o ia le mea tā ua o se oli. Oti le tangata mativa ua alu i le whata o Abrahamo, po le pala taiso lea. O i la lea na ilo ai mea ia e luon tātou wa ai, na ua e iloa le tala. Fongo mai le tangata lea, mau oa mai le sipito, whamule mole la salo. Se fufu ilo lima, tamai lima se vai, se whasusu ai lo lau whaiva. Ai whai mai wale masao atu nei ina, e o ina wale mawhai. Fai mai, se o walu i la lo, se i kāla i aku, se fai aku i o uso mo kua whawhinge ma lo a inga. Awange i ui mai se sire mea leo ke iai. Fai mai al tala na alanga mai le sipito. E apela amo fai mai, olo iai mose ma le au perfecta. E tāla iai. Hallelujah. O pua ngā o lo tātou iai le soifuanga le nei Samoa. A whai o nei e ke ui ni whawhita auri. Tu mau ai. Hold on. Tu mau ia Yesu. Pe le ale whai mai o tangata ia te oe.
Po atala o tangata ia te oi lo fa tua. Fa mai o le fia a ngelu ia. O le fia fa maongi ia. O le fia kama le lei ia. Ai o ke fia kau ia kia. E iai le taimi e vaai e tangata nei fai ia te oi. I le taimi moli, lu te tutu ai luma o le atua, na te vaai ai lo manuia. Tu mau ai, po ha fai ngata o atala tangata o le tau fai o le tau mui o le alama o le amu. Samoa le atunu pele o e whalongo mai nei vaanga le afiafi, oe na le tangata fia maua le manuia. Oe na tangata wa matona e give up i le tele o tala tangata e fai atu ia te oe. Le afiafi le nei, o te lu ia lo loto, haleluia, tu mau ai. Aua e te wha vai. O pua ngā nā ma le vave ma vai. Vai mai e le wha kusa lia le manguia ma mafa o le tua. Ma e le ma vai. Le manguia le ngā o le akua. Haleluia le leo le te fia wha alongo i Samoa. Le atali i pele. Le atali i wha maoni. Ulu fale mai le fia o lo wari. Oe le nā le tangata le wha maoni. Anu atuia oe le meo lo ia le fai tau tangi a wema le lili vau o nifo. O le ale leo e te fia wha alongo ia. O le ale tu a inga sa vali o lo e ngau ia. O e fia mana o e te give up i lo wha maoni. O e fia mana o e ke give up o nga ua fai mai ua e mai tala tangata. O te lu ia lo loto le nei vaanga le afia fi Samoa, le tama le teine, le tama le tina lo fa fonga mai le nei afia fi. Tu mau ia Yesu ke viso. Tu mau i lo fa tua aua nei lue. Aisea, tātou te lei loa, le taimi o le tūlā o le te kone, e asi mai ai le atali i o tangata. Pe o mai ai le vala au i te tātou te tasi a wha pena o tātou whaia, le fina ngalo le tua. O popua ngā ma sangia, ma le vave ma vai. Haleluia. Pe o na lafo le tamalo o Paulo upuia. I le e ka le si e koe nito. O mea ngeu ke whea ngai mau. O ke le kai o popole eisea. La ngai ma vai. E ma vai o popua ngā. Haleluia. E ma vai whainga ka. A ole tau aveina o le oti po le maliwo Yesu ke viso o loo i o mātou tino. Wa sao nia fo i o mātou tino, mātou te ui fo i le awala na tasi. O winga na upo ta malo Paulo lo il fai upo e falu, iwa se fulu. Po le ale pua ngā tia, e o i te lato, e le fa pena o na lue ai, lo lato fa tua i le ali. Haleluia. Le mea sa ko fru e fo tangato yopu I le tele o pua ngā mawhainga tā. Le tangata sa ola ilo na whaatua i luma o le atua. Haleluia, e nā siasi atu le a ngelu po sātani i luma e atu le whanau a le atua. Ai kua koe foi masakangi e la koe wakulanga ia mori mau pepelo. E ami pe whailoa i ele au ngā le kua si koe ingo yopu. Le tangata sa mau tu sa tele lona ta mau a ingo lana whanau fai mai le tala tu spa ia paule mena popole e lona loto na te ala usu e fai taulanga i le atua ono o lana whanau e musu e palapala e musu e angasala le whanau i luma o le atua ai na avea le mea lea na whaima mai leia le tia apolo na tua i luma o le atua ma whaasino lona lima le au na le tangato i opu vai mai au na iopo. Haleluia, lele mea na tupu le tangata. Vai mai la fionga pa ia le tua, mai le tala le tua ia satani, vai mai awangi e kango longa ola. Pule yanga mea uma. Ma lama le leile tua i le loto le tangata iopo. Le tangata e mausali lo na loto, tangata na ui pua ngā. Na savali pua ngā, vai mai na valu lo na tino, na seie lo na tino i mo meo tae ngā ipu. Haleluia, ona papala i tae ngā ipu. Aisea, wa ave e sea umalona tamau a inga. E o lana whanau, toi o lana va, fai maile a fionga pa ia le atua. E o lana va, na fai atu ia te ia. E le i mamulu se upo le tangata. Tu mau i pua ngā. Tu mau i pua ngā. O le le conclusion, o le tala le tangata iopu.
Pai mai le fiong pa ia le tua. Na whaateleina, na whaaluaina le manuia. O le tamaloa o yopu a. Na whaatele atu e le atua. Mea ua ia maua na ilo le teimi mua mua. O loutu mau i pua ngā te maua i le whaeaina. Samoa, awane i e solo muli. Hallelujah. I le mea na e whai e le tangata i ate oe. Awane i e solo muli i le amio le lei. Awane i e solo muli le whai mea le lei. Awane i e mai la wa mio tonu i lumo tangata. Hallelujah. Ai tu mau ai whai mai o pua ngana. E vave mawai. Ao le manuia o lo whaatani mai. E whaava vaulea. Hallelujah. Tangata o Iosefa. Ai. Le tangata sa lafo i le lua le sua. E ona uso. Ma fua mai o le whaamatala ina o miti le tangata. O le wii le po le tamaititi la ititi lea. I le tono le ainga po le tu ainga Jos Fuman lua Israel. Lupo le whanau Israel. Na ui pua ngā. Sa ui le tangata o Iosefa i pua ngā. Sa lafo i le lua le sua. Ana whaatau wina e tangata. Na vatu i o iai kupito. Wa whaima polonga. O le ale mena tupu na whaaya ina. Sa moa le atunu pele. E whaaya ina le tangata. E tu mau ila na ami o tonu. E le mai ila na ami o tonu. E tu mau i pua ngā. O a mawhatianga o a whaingata. Sa moa le atunu pele tu mau ai. Langa e le umi. E le whaamavau o tātou pua ngā. E le whaamavau o tātou ti ngā. Na e te ai upo te malo paulo whai mai e masangia. Hallelujah. Mai e vave mawai. Ai o tua atu o nāmea. O lo ta atia mai ai. Le manuia ma mafa o le tua. Mo oe ma usamo. Hold on to your faith. Ta ofi mau lo wha atua tua. Wa le to e to tele. Ne tua pulanga. Wha tua pe fia i le tua le nei mai tau tātou te iai. A whaio e wha alongo mai le nei vaenga o le fia. Vi ia le tua. O le tangata leo Iosefa sa utala noa tuai. O wana o se tamai titi. Sa wha matalatala na miti. A e itangia e o na uso mātutua. Sa wha maoni i le vā o ia malona tamā. Sa whai mapele alona tamā. Sa ono sai whai ngatā ma popo ngā sa o ia te ia. Ai whai mai wana o le nofo ali i o le tupu na vā ai le tamā loa pa tangato Iosefa. Ma le tupu. Hallelujah. O a mai oile nei vaenga o le afiafi. E te fia mana o le whaaya ina. E te fia mana o le whaaya ina le nei afiafi. Aua e te solo muli. Aua e te solo muli le ami o le lei. Aua e te maa le ami o le lei. Hallelujah. Aua e te musu i pua ngā. Aua e te musu i whaingata. Hallelujah. E leo toi mamao. E leo toi mamao. Ai tau nuu le tini o le wha moe. Hallelujah. O ni i koe ewa i koe li liu ngeia. A lalua kafa aka o lo manguia. Hallelujah. O tafa mai aka o lo manguia. A ua maka o ngā e li liu aisea. Ua e fiu i upu mwha matalanga tangata. Hallelujah. A ua e te fiu wai. Ono sai eina. Praise God. Hallelujah. Mai le Ioane na sifuru ono fai upa toru sifuru mantoro. O fai atu nei mea ia te otou ina ia otou maua le manuia ia te au. E maua fo i otou e pua ngā i le lalolangi. A ia otou loto te tele o manu mā lo i le lalolangi. Hallelujah. Ke risiano. E ke ilo le manguia na ta o le paulo le tusi le ako nito le ta tu tanoa manguia mamafanana. Le o tau tino ia Yesu i. Fai mai. A maua foi o tou e pua ngā i le laulangi. A ia o tou loto te tele o manu ma lo i le laulangi. Mang ma lo ia i le leona le tu a ingo yuta. I le laulangi. O ai le leona leo, o Yesu ke riso. A ua oki whaasasa o le leo ngakangi. O ele leo ngakangi. Satani. O manu malo le leona le tu a ingo yuta.
Ua o lona manu malo, ua e manu malo a ia i ei foi. Fa mai aua ke popole. I le lalolangi ua o mangu malo i le lalolangi. So mai le au soe. Le whanau ke wiso. Le au ke wisiano le neivaanga le fiafi. Samoa le tunu pene. O mea umalo o tutupu le neivai tau tātou te iai. O umane si itia i Yesu lungo le santa. O uti ngā mō mawhatianga. Vai mai le afiong pa ia le tua o na wha lava lava. E malo lo hai i tātou. O sasa e fia. Sa tā i Yesu. Na sila fia Yesu le asole nei. Sila fia Yesu lo nofo atu le fia fine nei. Sila fia Yesu o popoa ngā o lo iai le fia fine nei. Le mea ngai ke ko frua le fia fine nei. Sila fia le tua. Wa a mata o na e wha vai vai. Ai o te toe whangu ia te oe le fia fine nei. O le fia fi o le o lau filfilinga. Pi o le ngol tātou porkalame. O le taimi o le filfilinga. Aua e te filfili. E te foi i tua i le lalolangi o nau e fiu i tala tangata. Hallelujah. Mai upo paulo e vave ma vae mea na. Ale ola e whaavavau. E whaavavau lea. Moa, e whaafafonga mai le nea fiafi. O tātou wola i se o langa po se lalolangi. E iai lona muta anga. Ne tātou whana nau mai. I le lalolangi le nei. E ile aso tātou te whioti ai. A le ola e whaavavau o umana saunia e le tua e ala ia Yesu ke wiso. E le to iai se loi mata malingi. E le to iai se tangi. O puapua ngā e māmasangia ma le vave mawai. E le to iai. Ae ua na ori ma le fia ma le alanga le pese. Hallelujah. O e vi inga i le tua. I le tangata e ono sa ia whaingatā o le so e fuanga o lo tātou iei nei. Tā moa, o tātou porka la melena nei a fiafi. Tali tonu o lo e whaafonga mai le nei a fiafi. O e mana o mia le upulea le atua. E fisoa soani ia te oe. Tali tonu wa iei le langona na ia te oe wa amatona e give up. Au te fia whailoa ia te oe le a fiafi nei. Awa te give up ngofie. Eisea. Hallelujah. O loo wa manu maa loa ia i Yesu i le lalolaki. O manu maa loa o ia. O mea umara o whaiar ki a Apollo ke mingei. O mea kau wha sese. O mea kau wha makau. A wa umanga whaia inga. Wa umanga whaia inga ki a Apollo. O anga kau wha makau o tau wha leanga o mea uma e tau mwhai e tuu oi lalo. O ke fia kau ia ki oi wa umanga whaia inga. O mangu malo Yesu i le lalolangi le tātou te iai. Tala noa le lalolangi. Tala noa i a sa akangi mga mea tau wha sese. Sa moa la tunu pele. Anga le leile atua i lau wha afonga. E le nei vaenga o le afiafi. So soani le atua wha lau tele na upu i lau loto. Ia whai masulu ia te oe le nei vaenga le afiafi. Ma le malama i o wala. Wha manu ia tele le tua le whai se te talo. Ia soani fo ia te oe a o e mafuta mai le nei vaenga le afiafi. Le tua mātou wala au ia te oe sio mātou atunu o Samoa lo whaafonga foi. O ise o lo whaafonga whaalongo mai le nei afiafi malona loto o whapena te tala atu ia te oe. Te wala au ia te oelo mātua ni e soani atu le nā loto wha malo sia. E ala i lau upu le nei a fiafi. O aise o tau wha vai o no upu matala tangata. Mātou wha alongo i lau upu. Hallelujah. O pua ngā vave mawai o le nei so e fuanga. Aolo ta atia mai o mātou numa le manuia. Ma mafa mai lau a fio e le mawai. Mātou te tuni mata i le manuia mai ate o le lie. Wha manuia se o mātou atu nuu le lie o i fo i se o mai le nei a fiafi. So soani atu i atia. Iei lau wha malo longa le lie. Wha manuia fo i le ala ata le lie le ala leo Radio Samoa. Ma wai maftanga le lie ma nea vanoa. E mori e lau a fionga ro mātou lie. Wha manuia se o mātou atu nuu le nei vaenga le fiafi. Ono o lou so a whapele Yesu. Amene ma amene. Praise God. Ja,
ha moa i o le tātou por kalamere nā, anga le leile atua, whaftai fo i mo nei a vanoa, whai fo i ona e mafuta mai eire nei a fiafi. Ia ma e whaafunga mai eire upu a le atua, ia i fo i se upu wa so ona la a loa eire nei vanga le fiafi, ia la fua i nu ule ai ngā pe nā tia i whatu ala vai, so mātou se mas whale tonu. Ia e maile suafo Yesu, ia tātou te whale eile nei vanga le fiafi, ma manuia tele le atua i tauru manga le nei vai aso, onor suafo Yesu. Amene, amene. I leave
Ole si fonga mātungo fia le nala o whai pese o le type of faith. Ea pe ona iele tātou pespesenga le nā tawurunga tuaile tautua sunga le whawhianga i a pasta so ane ea ma le tātou porkalame o le taimi o le filfilinga. Ea wa tāua fo i mau ngale upu whawina le tua e whapenana so swani mo tātou ea au tātou iai le neiva i tau so i fuanga ia ma le tele o le whaafitauli o mea wha le tonu i o whapenana a fia i le tātou sāwalinga. Ia meiso le tātou tawhetulinga o tātou iai le nei o langa i le tū mau. Whamomoela ua maua se whaasiringa malosi mo tātou e ala mailea i lana fiong pa ia. Ia pei ona taua lātu i lana au auna whaafengainga i le nei vaenga o le a fiafi. Leifo le tua le tue tali watu ala na au nei mo te malawa, pui mala vea e lungo au wala le awia. Maua fo i se whelo inga maltina mal whanau ia, manuia fo i whia mngaruenga o le neiva yaso. Le wawai atu o teans furu mau le tawurunga i nao le tātou pul kalame. Whawtai le mafuta mai, whawtai fo i le tali eina o le tautua le Radio Samoa Sfrima iwa tolu amoilo mo te malau lawa. Ia ma tātou wō, ma tātou paanga i lungo le tātou Facebook page, ma le tātou YouTube channel, whira i leo tātou le aso fruele, i le lofa mleanga leo le tu. Manuia malalonga le neipo wha soifuia.